เอาตัวแยกทำงานครับตัวแยกทำงานตัวแยกหิวจะเอาปืนน่ะจะเอาก็จะเอาปืนน่ะเฮ้ย This is VCT Pacific with the first matchup of Week 7, Korea's Gen G versus Thailand's TLN. เฮ้ยฟ็อกเวอร์อะไรวะน้อง God, that's looking happy. ไอ้ฟ็อกมันไหวหรือเปล่าวะ Not yet. He usually puts it in once he gets over to the seat, but we'll have to just wait and see if he thinks it's going to be necessary. I think that it could be. Just while I do very much favor Gen G in this set, I won't be that surprised either to see if Talon are able to take a map off of them. I think that these maps could end up being somewhat close. ปกติเหรอวะ Firing at all cylinders, and also มึงใช้ depending คำว่า on ปก what ติจ Talon ริงๆเหรอวะ decides to do. การที่ดองไว้40 แพ็ค their compositions. ไม่เห็นขอบน้ำเงินเลย I thought he was putting tissue into his head for a second. มันปกติจริงๆเหรอวะ Adjusting his eyes to the ตัว bright เหี้ยแล้วก็แรงโง่ๆ Just โผล่มา woke เลย up. What? Cruz a little dance, a little smirk. He is, what is... Eco is coming out backwards. Excuse me? Okay, ฝาก Eco. พี่บูมเป็นกำลัง We ใจให้ haven't ทา had รอน this ด้วยนะ walk ครับ out yet. ตาหลอก This สู้ is ๆมาก เป็น ครับ กำลังใจให้ทารอนด้วยนะคะ Yeah ตาหล มัน อ เป็นอะไร ด อ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ Everything. มันโดนนะมันโดนนะท่าทางมันเยอะนะ What is going on here? ท่าทางมันเยอะนะไอ้ตัวนั้นน่ะ Um, เดี๋ยวแม่งโดน King of Pattern like, yep, we're here to play Valorant. Anyway, I wonder what's happening on the stage. Everyone's giggling. They're in good spirits right now. สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี See ครั how บ long that lasts for both sides. Yeah, that is true. I listen to some K-pop. You know, I learned a lot about K-pop thanks to Talon. เสื้อเจนจีโคตรเฟี้ยวมันก็เป็นไหนแล้วเสื้อ Also เจน looking จี happy. อะเฟี้ What ยว happened backstage? Something was going on. Everyone's so เสื้อก็ happy. สีคล้ายๆมิดไหมเสื้อเจนจี Perhaps. they're just vibing. They're just having a good time coming into this one. I'm just ready for Cruz to start breakdancing on the stage. That's all I want to see. Yeah, I would He's love really got to. some moves. He's not afraid to show them. That's right. He's still wearing that jacket เฮ้ยเขา backwards. เปลี่ยนโค้ดเหรอวะ Think he'll play like that? I hope so. Switch ใช่ไหม hands. He's gonna เขาเปลี่ยนโค้ด mount the เฮด seat. โค้ดปะเนี่ย Reverse. Yeah, I don't know, he's gonna Secret play Lab. backwards. Yeah. Secret Lab needs to have some. เหมือนตอนแรกจะเป็นอีกคนนึงนะวันนี้คนตัวสูงๆเดินออกมา Compatibility Secret Labs chairs. Perfect. Some people like to play backwards. ตอนแรกจะไม่ใช่คนเนี้ย I don't know if that's a good omen for Gen G though. You know, this is I'm very sure strange. I'm sure he'll get his jacket all fixed up. The jacket will probably get placed in the back of the seat, and then we'll get into this one. So Sushi joining them here up on the stage. เปรตลงได้ด้วยเหรอ Chat up. Just make sure that นั่น they're พ่อ all ready, มึงไอ้ ready สัต to ว์ go, and เปรตเฮียอะไร we'll ล่ะ see him out in the audience once again. He likes to go sit กูด่าแทนไอ้เฮียนั่น sit ได้ out in the กูจัด stands, การให้ watch with the rest of the fans here, cheer on the team. Which is really Strong they can be on the defensive side, especially with King on this Viper, but they are ชื่อจริงบูมในเกมเลยตั้งบูมบุรพาอย่างเท่ pushing out of A main right now. พวกมึงเชื่อมโยงอะไรกันเนี่ยเฮ้ย That'll be a good pickup. เฮีย Yeah, this is มัน obviously มีคำว่าเทโอมันเลยตั้งคำว่าเมเทโอมันเท่ If they could get a head start, that would be huge. But it does seem like we're going to see Fox just get pinned. King drops him ๆ easily. อีกแล้ว And that means เอ๊ะอยากต่อสายคุยกับแบงค์ว่ะ just from satellite. อยากต่อสายคุยกับแบงค์มากเลยตอนเนี้ย Spike with ease. แบงค์รับโทรศัพท์ได้ไหม Gen G to try to take ว่าทำไมไอ้นี่แยกอีกแล้ว To quickly go in for their post-play ทำไมไม่เอาจิตบอยที่สามารถดูได้2ทางในเวลาเดียวกันไปดู is a big value. This is very doable with Jip Boys getting เฮ้ย that สวย double จิต kill. น้องเก่งเหมือนเดิม Lingering over here just outside A long. It looks like they want to try to pounce in. They're going to smoke out the northern part of the A site. We've got Pat here ready with the stun. Garnett's going to push in. Pat does drop. TS and God Dead's out of the picture, leaving only King left with half HP. เฮ้ยไลน์อัพอะไรอ่ะแก้ได้นะ ต้องซ้อมนะน้องทีม Win right now. Talent takes it to start here, and that will be giving them a much easier round two going forward. It did seem like at the start, Gen G had a good opening, getting that pinch onto Fox, but then they lost control of A, and the retake was just a little bit too slow, a little bit too sloppy. That's right. I mean, when it comes down to this, it's timing from Jit Boys. This guy พี่ไม่รู้ว่าข้อดีคืออะไรแต่ข้อเสียของฟ็อกเนี่ยถ้าเวลาโดนรวบ2ทางเงี้ยมันก็ไม่ไหวปะวะคือเราต้องเอาหน้าเช็คทั้ง2ทางบางทีเราหันไปทางซ้ายแม่งขวาแม่งทามมิ่งแม่งเดินออกมาก็เป็นข้อเสียของสกายอยู่แล้วครับที่จะเป็นตัวแยกแล้วต้องดู2ทาง TS here going with the sheriff, hoping to maybe get a pick at the distance and try to
curb progress. This has been actually quite a heavy buy round here for Talon, so they're hoping to kind of swing this up and build momentum going into round 3. You know, they got so many guns, big ลุงตู่ weapons. สู้ They don't want to เอา lose those early, so a bit of ขอบ a คุณครับ default, P4 but is happy discipline as well. So it's actually kind of up to Talon to poke and push towards a single site. Yeah, they're going to have to find an opening first. TS is still waiting. He could take a shot, maybe even... well, hold on. He's going to be driven right back out. Echo going to fire a few more shots in there. They have not managed to make any progress, though. ต้องได้นะปืนพกต้องได้นะ Seesaw back out and head over towards the B side. ใจเย็นฟ็อกใจเย็นไม่เอาแบบนี้ Off, thanks to TS's start เน้น coverage. ดีกว่า So เน้น Talon, ดีกว่า they're kind of getting funneled over to the other sides. They're playing into Gen G's game, but they do have the better firepower. So if they can find the right entry, the light should be there. Okay, they're going to come forward here. The Viper มันมาอะไรสัตว์ไม่2ไม่3เนี่ยมันนั่งเล่นเกม are going to come out. It's a very มึงรู้ไหมมันมานั่งคุยกับกูอะมันไม่ได้ตังค์มันไปนั่งเล่นเกมดีกว่า means the rest of the เฮ้ยเอ้ยหันมาเจอแต่2-3 ยึดไปไหนไปเฮียกูแบนก่อนแป๊บเหงาสแปมหาพ่อมึงเหรอ Jib Boys with a great lurk there. Turns ไป out นั่ง to เห be งา a ไป bit of a trade-off. Once again, the same กูแบน story. เลย King all alone, but this might be the time he ส can แปม take อยู่ it. นั่นแหละ And ที่ he ได้ติดตาม does. ครับ A big recovery there from Gen G. This is going to be tied up นั่น 1-1. นั่นแหละ Let's not บันดาลโท forget สะไป that was ไอ้ an เหี้ยแพ้พอดีเลยทารอน expensive round there for Talon. นาหี They bought up 2 rifles, Tasteless. I don't ชวน know กูคุยไอ้ how สัตว์ they เป็นไงแล้วกูไม่ดูแผนให้พวกมันไง That's wild. ต้องให้กูดูแผนให้ And the truth ทารอนน่ะ is that it would have been better had Gen G kept more of their players alive to farm out more guns. But regardless, that's a big pivot here in how this whole back and forth is looking. Two things, I think, really. It's lucky and อุ้ย also it's just ไอ้เชี่ยนี่ไงไอ้เชี่ยคิงอ่ะ positioning. เชลิปบอดฮาร์ดอะ24 ตัว แม่งของจริงว่ะ Their positions were all ยี่ dispersed. เห็นผลนะ Then King up by Tower was kind of left unchecked, getting those sheriff shots as we know him to do. It's incredibly strong, and it gives Gen G quite a bit of momentum. Here we go now into เก่ง round ครับ 3. เก่งตัวนี้ Obviously, ใช้ได้อยู่ pretty scuffed round here for Talon. ใช่คิงคนนี้วิชันสไตเกอร์เก่าก็คือเพื่อนร่วมทีมของ DRX เอาตัวแยกทำงานครับ ตัวแยกทำงาน ตัวแยกหิวครับจะเอาปืนน่ะจะเอาก็จะเอาปืนน่ะก็จะเอาปืนนี่น่ะ There's one really pretty one on the ground. It's the Radiant Entertainment System, but no. หมด Gen G looking too good, and in a flurry of bullets, they close that out with the second win here in round 3. Obviously, an expected loss there for Talon, especially when they bought hard in round 2. We're playing Time Crisis. That's right. They're just firing their guns off the arcade screen and reload. In all seriousness, it was kind of impressive that Fox got the double dink with a classic out of the smoke too. But after that, maybe call it a little bit of greed. Greed is good. ร้อนไหม Going for the Phantom, and ไม่ร้อน of นะ course เปิด Gen แอ G's ร์ players are on the other side of แบบ that. ซิ่งๆไปเลย Everyone from Talon just แต่ออก rushed ไปข้างนอก into ร้อน it. จัด So on to round 4. Yeah. Into Okay. what may be อ่ะ the มั่วนี่ at least even-wise weaponry round. กะฆ่าไอ้ฟ็อกเต็มที่เลยน่ะ Meteor out on the hunt. กะฆ่าตัวแยก And doesn't find it. เยี่ยไม่ได้เจอครับ Through that ulti and really เฮียฟ็อกที่มันเล่นฉลาดนะเนี่ย Bees มันรู้ left wide open. That's right. ไอ้ฟ็อกมันรู้ไง You have players such as King and สวัสดีครับ God อา just บู holding ม up from bench area, so it's still. ผมจะแบนพี่ทำไมล่ะพี่บู We พี่ already know that สวัสดีครับ Talon บอย are สวัสดีครับ on ผ the ม other side of ครับ the map, on the บอย bridge side of the map, so just kind of waiting for Talon to make a move. They know that there's been a bit of noise towards the tunnel. เราอยู่กับช่องสมุกอันดับ 1ในประเทศ Viper จริง will พี่ come back up. ตอนที่ผมอยู่มิดอ่ะ But พี่ honestly, บูก็ชม it's ผม a แหละ very แต่พอออกมิดนั่นแหละ position พี่บู here, เริ่มไม่ชมละ over on the B มันเป็น side. การให้กำลังใจนักกีฬาอย่างหนึ่ง Some ผม flashes, send เข้าใจ some พี่ noise down into A. to เฮ้ยบูม generate อย่าง a งี้อย่างงี้ distraction, ดีแล้วน้อง but looks like ทำต่อ Arnett's gonna be the first one to get on พอออกมา site. ฟูลเซนนั่นแหละบูมทำเฮียอะไร Good กาก plays in here as well, as this is all going to come down to a มั่ว retake. อะไรอย่างงี้ I think that's what เข้าใจ Gen G พี่ are เข้าใจ setting up for, but เราอยู่ what's important is เราอยู่ Gen- ในบ้านเดียวกัน Gen G's มันก็ต้องให้กำลังใจกัน position ใช่ไหม because ล่ะ he's in a พี่ great spot to kind of throw Gen G off. We've got the Cypher ulti out here as well. Post blast. Crew's มัน ready with a มัน molly. เป็นการจิตวิทยาครับจิตวิทยา Gen G going to start to push in right now.
This is going to be a very tough retake here. I think the position for Talon is very nice. หยอกพี่วูให้กำลังใจเสมอฮะ King trades out there. ไม่ว่าจะเลวร้ายแย่ขนาดไหนก็ให้กำลังใจแล้ว2-1ฮะจังหวะนี้เฮ้ยวิ่งอะไร There's just no way I think it's even possible to get this defused. The Molly's already on. ตาย Just not giving him a lot of time. And the spread is basically perfect here. So this is likely going to be a 2-2 closeout. นี่ไงคม As much time as possible, force TS into an uncomfortable spot, and then to get the final nail in the coffin. Talon 2-2. ใส่ความนี่ไม่ใช่เรื่องชมไม่ใช่เรื่องด่านะหมายถึงเรื่องชมอ่ะไม่มีอยู่จริงนะฮะไม่เคยชมเลยฮะเรื่องจริง We saw where they were just peeking outside of tunnel. So หยอกไงพี่ slow and steady approach because Genji gave them a lot of space to sneak up onto the เฮ้ย side. At the same time, Jit Boys with the ตะโกนดังจัง to kind of wrap around the back, lurk behind corners, to find a couple of players from Genji. This has been so close so far. Love to see it. จิตแม่งต่อเนื่องจริงไม่รู้มันไปทำอะไรมาแม่งโคตรเก่งเลยพี่ว่าซูชิอาจจะถ้าในตำแหน่งเซนติเนลซูชิอาจจะอดเล่นแล้วฮะอาจจะอดเล่นเฮ้ยเอาแล้วตัวแยกครับตัวแยกไปครับตัวแยกตัวแยกฟ็อกแซดคือเหมือนมันตัวมันไม่มีประโยชน์ในไฟมั้งเลยเอาไปแยกดีกว่าคือเอเจนต์มีประโยชน์แต่ด้วยตัวผู้เล่นแล้วแยกดีกว่าดูดิ Jitboys is on fire by the way. He just keeps getting pick after pick after pick. King is now gone. ดูดิดูจิตดิจิตไม่เคยพลาด Jumping on to A, but they're actually going to come back towards B. This may be an opportunity here if the gunplay is going to be good enough for Genji. โอ้ย ไม่เคยพลาดไอ้เหี้ย Yeah, that's too bad. กระโดดเป็นกุ้งเลยสัตว์ You see, we already ran. We had them ready to go in. แล้วแม่งไม่วัดไงแล้วแม่งเล่นเนียบไงและเล่นเนียบกิฟเลยเล่นเนียบกิฟจัด has to find those heads because if not, that spike is as good as gone. You've got 20 seconds left. เวลาไม่พอครับน้อยไป The best he could do is อาจจะได้ดีที่สุดก็คือเซฟดีกว่าน้องทีม He's got a save here, dude. ดีมากน้อง I mean, I think there's no hope right now. Better to have a Vandal in the next phase here. 5 seconds left. This is going to be a quiet ending here. It will be the third round win here for Genji. In a round, I honestly think Talon could have done a little bit better. You were mentioning earlier, Quack. It seemed like it was a bit of a bad read to pull away from A. เหี้ยใครมันจะมันได้ฉายาแพ้วาโลไปแล้วใครมันจะเหนือกว่ามันวะ Maybe go in with confidence to overwhelm the forces of Genji or to go to the vacant site, but instead they kind of faced Genji head on, not knowing that they were there. So Genji actually got the drop on them and took out 2 players, which really caused Talon's chances of winning that round to dwindle. ทารอนยังมีสิทธิ์เข้ารอบอยู่ไหมไม่รู้แล้วฮะไม่ได้ดูตารางแล้วฮะ They can't really afford anything, but they do have crews right แค่มาเชียร์แค่มาลุ้นหรือมาเชียร์ให้ชนะในแต่ละครั้งที่เขาขึ้นแข่งก็พอแล้วครับตอนนี้ And Genji are starting to push out เข้ารอบ more อาจ and จะ more ไม่ใช่ on the defensive side. If they can เป้าหมาย actually ของ find พ a วกเขา couple หรือเปล่า players from Talon, อาจจะเป็น this ขอ round's แค่ as ช good นะ as gone. Cruz does get that first pick onto TS. Can they get over there and get the gun? It's dropped right down. God Dead with a pop flash comes out, doesn't find the target. Gonna wrap around to the other side of the tunnel here. Okay. Well, they're starting to do it. Garnets gets another. โอ้โหโดดไม่ขึ้นโอ้โหแม่งแฟด อุ้ยกดเดทแรงไปเพื่อนโอ้โหมันซิ่งจังอ่ะ And he might be able to just carry this whole เอ้ round. ย Just biding for time. แม่ง right โค now. ตรวิ่งเลยอ่ะกดเดท Guns. If anything, the spike is down and Talon has to push them. So God's just waiting. ดูดิจะเล่นแฟนทอมหรือแวนดอลต้องมีนะกระบอกเนี้ย คือโชกใกล้ๆมันโกงเว้ยเอาแล้วเอายังไงเอาแพ้นะOh my god. โอ้โห Beautiful ได้ spray. ทายว่ะจิต That's going to be it. โอ้ Very close round back เชี่ยแม่ง there. เจ็บหมดเลย But you could see Talon almost had it. Yes. They were almost coming out. They got into the B site. They managed to get the second gun. They were starting to make it work. I think a lot of that was up to the patience of God Dead inside of the tube, and basically just not letting them get the position they needed. That's right. I gotta say, I'm loving this look from Talon, where if they sense that Genji's pushing out from A main,
B side is probably less reinforced. อ๋อถ้าเก๋ไหนเชื่อ As that works, they managed to ไหน find a couple เชื่อ plays. What really Oh happened my though was god that I think Gen G used that rolling thunder from Eco to really push them off the spike plant, and that's how they managed to stop the spike from มี going เซตอัพ down. ฆ่ามันไหม Now Talon trying to เอ้าแล้วแฟดโดนเพื่อน guns. Goddead has ดีนะแม่งไม่ information, ปาดซะ rotations from Gen G โอ้โหแล้ว should ดู be มุม coming ดิ up pretty soon. วางเป้าไหมการเน็ตวางเป้ามาไหม Patiently โอ้ย spots that little yellow cap ไอ้เหี้ยมุม and shoots ใคร it เขาจะ right วาง off. เป้าวะ Garnett's is มุมมัน gone. เด้ So they've already dropped one. They haven't really made any progress on a B just yet. The setup here on B, by the way, looking pretty good. มุมมัน Is แบบ Talon going to go for it? That's right. I mean, now TS is repositioned as well. We've got Goddead still มุม up ที่ in มัน tower. แปล He กๆหน่อย might อะ have a shorty to play with as well, so it's going to be really difficult for Talon to challenge this. If โอ้ย anything, โอ้ยโอ้ยโอ้ย Rolling Thunder will ลงแรง give ลงแรงลงแรง them a little bit of space, a ได้ little เสีย bit อย่าง of นี้ได้ vision. เสียอย่างนี้ได้ If เสีย you can find them while they are stunned, that ได้ would be เสีย great. บอกเลยได้เสีย Bruce gets one. ได้เสียเอาแล้ว Fox gets another. Gen G needs ฟอก to เริ่ม fight ไม่ back แยก to this ฟอก one. เริ่ม They ไม่แยก control ฟอกเริ่มไม่แยก momentum เห็นผล they had นะ already built up. พอฟอกไม่แยกเห็นผลนะโอ้โห Oh, Bruce, just insane. Already knows where they're going to show up from, so บูมบูทูแอด just playing with that. ดูดิ angle. ฟอกไม่ Now แยก TS จิตบอยแยกแทน They เห็น know ผล where he เลย is as well. เห็นผลเลย มันต้องอย่างนี้ Okay, แบ that's งค์ gonna be a มันต้องอย่าง back นี้ kill. It's neck and neck right now. Beautiful round here from Talon. ต้องอย่างนี้แบงค์ I gotta say, I think this could be a very long and dramatic best of three that we've got. This is looking like an even match. You know, some teams it takes a little bit longer than others to really acclimate to the stage and to find in a new country and to just getting used to the kind of pressure you're under. And it seems like Talon is one of those because they're hanging with the very best we have out here in Korea. Yeah, I think as the weeks go on, they're starting to just become a little bit unraveled, you know? Like the weights have ไม่ come มัน off. มัน They're showing their true strength. I love มัน that ไม่ได้เรื่องเก่งหรือเรื่องอะไรหรอกนะ he's playing up คือ against the ropes, but now สังเกตทีมส่วนใหญ่ bit of a push towards อาจ Dish. ใช้คำว่าส่วนใหญ่นะ อาจจะไม่ทุกทีม Gen G does not have the มัน weapons. เอาสกายไปแยกจริง TS ๆเหรอวะ tries for the pick there, can't get in. Now we're going to have all of the A site smoke, so it's going to be up to Gen G to try to figure out some kind of a retake in what looks to be a pretty impossible round 8 here, as Talon probably has this. Oh. แล้วมีไลน์อัพแล้วได้วางอย่างนี้แล้วมาแล้วครับ ตัวแยกมาแล้วครับ เดิน เดิน Everyone's hold up by Dish right now, or drop, excuse me. แล้วแยกแล้วได้ผลอย่างนี้ได้ผลนะ Gen G โอ้โห team plays. That was so เอา good. แล้วทารอน เจนจีมีหนาวขี้นะอย่างเงี้ย It's gonna be หนาวขี้นะ the remainder of the Gen G players หนาว trying to get ขี้นะ something done. ยังไม่กู้ We do have Meteor there on site, but getting Oh, wall banged oh, oh, pretty badly. It looks like the short Yeah. is see how he ends here now. 4-4, flawless victory there for Talon. Things continue to heat up. Yeah, say hello to my little friend. That's kind of, I mean, ไม่เกี่ยวครับ doesn't have อีโคไม่เกี่ยว อีโคได้หนึ่งลาวเว้ยเฮียไม่สน all kind of went wrong was somewhere โอ้แฟดโคตร between ดี round เลยว่ะ four. After Talon starts to find เนี่ย more Fox of มันแฟด these ฉลาดว่ะ plants, more of these attacking rounds, Gen G are struggling to really get a good read because they're never quite sure when Talon is pushing or pulling. At times, maybe they find a bit of a lurk, but then that causes their defenses to weaken because they have to spend resources. They have to spend units to kind of push out on other parts of the map. Yeah, that's right. The first timeout has actually been called, and this time it's by Gen G. I do want to point out, I thought a timeout was going to come a little bit sooner from one of these teams, but they've economized this พอแล้ว place ค่ะ there, I หนูว่า think. พี่ฟอร์ดก็ไม่ได้ตั้งใจทำหรอกครับโฟกัสเราต่อเราดีกว่านะคะรักพี่ฟอร์ด Because right now this is frighteningly Ford. close. We don't have that much more left Yeah, here. Ford. We're about 2/3 of the way done here with the first half. They would like to scoop up a couple leads and at least close out that first half with a healthy lead, but Talon is fighting back very well. Talon, by the way, looking really good in a lot of ไม่ these ใช่พี่ rounds ฟอร์ด where ไม่ they ได้ตั้งใจ are ทำครับพี่ฟอร์ดตั้ง really in ใจ a bad ทำครับ position. และ Yes, ฟอร์ด poor ทำดี weaponry, แล้วด้วย you know, บอกให้ taking the pistol round at the very start คือ against a team as good as Gen G. พี่มันแค่ไม่ถูกใจพี่คนเดียวแหละ I mean, เอา you ตรง really ๆนะ have to consider the fact that แต่ทารอนเขาซ้อมมาแบบนี้เขาก็ต้องเล่นแบ a บนี้ map like Fracture is something that they're ที่ not ที่ฟอร์ดทำอ่ะ the greatest on. They have a pretty good record on it. I mean, 3 wins and 1 loss so far. Struggled a little bit against DFM. And in most of these maps, Meteor wasn't doing so well. But today, he's actually on top. Today, King is the one on top. And I think that's because Talon's starting to recognize the fact that this is how Gen G plays. We know where these ที่ players ฟอร์ด are ทำลงไปอ่ะใจสั่งมาเย็ดล้อ Okay, immediately Hey! Garnett
เอ้ย They're taking out เชี่ยเป็นไงล่ะ coming into A. This is a nightmare here. เชี่ยแม่งบอกการเน็ตฟอร์มดรอป The other half of the team wasn't able to control that position. พอยิงได้บอกการเน็ตเก่งจังเลยการเน็ตเก่งจังเลย It's going to be an easy closer here in Yeah, round ไอ้พวกลิง 9, แปดแฉก bringing Talon up to 5-4. I mean, that was just a perfect set Way. play. You had the fault line, the paint shells to push. เฮ้ยฟอร์ด Anywhere that Gen G ฟอร์ด moved, ใจเย็นฟอร์ด it would ฟอร์ด be stunned. สวย Sets up for Garnett. ได้ข่าว Headshots. ได้ข่าวเต็ม Save now from Gen G. TS managing to find one pick, but they have to back off. ฟอร์ดมาอีกแล้ว Oh my God, is Talon really hunting? Yeah, they're out here for the ฟอร์ดเอา kill. ให้ And they get อุ้ย one. การเน็ตเอ็ด Oh my God, it's just going to be gonna TS be left ace. over. They know right where he is. Pat very low. แม่งโดนแน่แม่งโดนการเน็ตแน่ แม่งโดนแน่ไปเลยน้องไม่ต้องสนชัยชนะไอ้เหี้ยเล่นเอาบ้าดีเดือดไปเลย Trying ไป to survive as hard as he can. อย่าไม่ต้องเข้าแล้วเพย์ออฟเล่นเอาสนุก As well, but here เล่นเอา comes. สนุกมาก TS gets two. You got to be careful Don't with ngan. that advantage that you have. ต้องงั้น He is going to be able to Sanuk take that Vandal into the next round, and honestly, Sanuk leading off cat. those two players at the end there, what looked like it was going to be a very one-sided win became a แบ much งค์ช closer อบ one. นี่แบงค์นั่งขำคิกเลยนะเนี่ย Talon is fighting back very Not nicely. too shabby. I mean, let's look at this play โอ้โหส again. ตันโคตรแจ่ม Fault line, the push from Gen G doesn't really work เฮ้ย out. ตาย3เข้าเลย Looking to peek ขอแล้วเมื่อกี้ขอแล้ว I mean, very good instinct there to do that push out. A little bit อ้าว of an ไม่มีอะไร unfortunate จะพู ending ดได้ there, แค่ but ขำ they แห้ are ง now in the lead here. ๆได้แค่ขำ Without much แห้ง more left. It's going to be another round here that Gen G needs to try to stabilize and not let them get this site in here. ๆสนุกจ้า We've got the Vipers เฮ้ย Ford to make this just an ฟอร์ดมีของ undesirable position to push into. เอ้ยฟอร์ดใจเย็น Wouldn't Để put it mấy bạn nói. past Talon just to be discouraged from pushing past this Viper's pit. It's ฟอร์ด only ปล่อยหมาหน่อยน้อง one here. เพื่อนจะเข้า Talon doesn't know that, but ส they วย have the utility ต้อง to งาน work with ต้อง it. งาน Here comes the showstopper. ต้องงานสวยสวยจัด Wide สวย up. จัดสวยจัด And that means they can start to come in. Only Meteor is going to be ready to try to deal with them. He's going to send the Boombot out. โอ้ยอยู่เยอะ Intercept some targets. But even อยู่เยอะ then, แต่ even ปืนไม่ค่อย Talon เอื้อ can this and rotate back. สวยฉลาดมากทีม Just might be what to do. นี่ไง They're going to เว push ลา these doors. Maybe a bit of a split push. 2 players on the site. And we've got a lot ค่อยๆแง้ม of utility ค่อยๆแง้ม to ปืน work กาก with. แต่ขอติดกันได้ไหมไหลติดกัน Gen G could still make this work. They've got to be คอน very, แทคไป very เลยคอนแทค careful. ไปเลยเอ้ยโอ้ สวย But ฟอ it ร์ด starts to happen. ฟอร์ดดูภาพไอ้ฟอร์ดมันทำดิ That does take him out. ฟอร์ดวิ่งไม่เอาทรงเลยอ่ะ And back and อุ้ย forth now. Showstopper ready. เอา Meteor มั่วนะ finds P. มั่วนะ Gonna come ว้า down. ย He fires a shot. อะไร Doesn't connect. หนุ่ม Bruce picks off Goddad, and it's going to be another Talon win. Unbelievable. It's now 7 to, well, ทำไม 6 มัน to ต้องมี 4. ภาพไอ้ฟอร์ดแบบนั้นอย่าง Could เดียว be เลยวะ 7 to 4 คือแบบว่า here. I mean, this มัน is มีแต่อะไรแบบนั้นอะ looking very bad. Now, this is a round. Buy-wise, I think it's going to be better for Gen G. But Talon has คือมัน had สตรีมเมอร์ a เก่งนะ real ไอ้ฟอร์ด ability to navigate this คือคอน map. เทนต์เยอะจริง Really able to thread that needle, able to get in there, get the plant, fake a site คอนเทนต์ push. แกเยอะมากครับ And a สม lot of นะ times ที่ just เขา to เป็น win the straight up gunplay, อันดับต้นๆของ duel สตรีมเมอร์ out, ไท they ยแลนด์ have วาโล under some of ฮะ these entry points. That's right. I mean, Talon are เอาให้ kind of เอาให้ treating เลย the ฮะ fact that ฟอร์ด Gen G trying to find that initiative, but at times because of how มาแล้ว delayed ฟอร์ด Talon มา are, แล้ว how cold they're being, ฟอร์ด Gen ขออ G นุญาต are เดิน playing ขออนุญาตเดิน hard. ทิม We're back to kind of the usual positions that Gen G are playing, king up by B ไหล site. ติดกันมันจะไม่เท่เท่าไหลติดจอนะครับ เพราะมันจะหล่อติดใจ But this just funnels Talon towards the B site. เย็ด They could ขอบคุณ very ครับ well ขอบ go คุณ through drop, but ไหลติดจากไหลไม่ชอบอะไหลติดกันอะต้องไหลติดจอใช่ไหมโอเค Very quiet start เดี๋ยว here. เอาไว้ส่วนโค้ดยัดแม่ใครบอกใครแต่โค้ดคนไหนบอก ไม่ชอบพี่ ผมชอบไหลติดจอ Okay. That still kind of gives it เอา away. ไว้ให้ไอ้ฟ็อกบอกไอ้พี่แบง This ค์ could อะ be a set play for Yeah, Talon. I was going to say, this kind of gives them actually maybe even easier entry, right? Considering Flash how out. ไหล outnumbered ติ they ด are. จอ Blast back in. Paint shells. ฟอร์ด Push TS back. ฟอร์ดไหลฟอร์ดตัวไหล Finds one. เฮ้ยดูดิดูฟอร์ดเลิกดิ They're just around the เชี่ยฟอร์ด corner. ได้สอง Garnett's ready. แต่ฝั่งนู้นรู้นะ Spike ว่าฟอร์ด down หายอะ here. เพราะว่าไม่เจอของจากสกาย Push him all the way out. แล้วไงใครแคร์ฟอร์ด Rolling Thunder come out. สวย Oh, deep lurk there from Fox. And now it's just using the Trailblazer. Further information that you know they're by A main. Spike is down. It's a 3-on-2.
Yeah, this is going to be rough. Garnets is ready, but he can't get a single one. Goddead picks him off. Spike is sticking faster and faster. There's the Molly set up. สวยฟอส But the reaction there from โอ้โห Goddead. ทีม And that's going to be ทีมไม่หลบวะน้องไฟกำลังทำงาน Right? I don't think so. โอ้นิดเดียวครับนิดเดียว Yeah, he's got enough here. I thought that was the effect. มอนลี่กำลัง But แผ talk ดเผา about ถ้า a ทีมหลบ nail ชนะ biter เลย there. A little bit under 2 seconds left. And he gets it at the last second. ไอ้ฟอส Clutch play from ทำดี Genji, สุด probably the แล้ best ว one they've had so far. เฮ้ยเราก็ไปลุมมันน่ะ มัน This ทำดี was สุด won แล้ว out by pure mechanical skill thanks to Goddead and his nose อุ้ย nose tissue. That's right. อุ้ย And his plugged up nostrils. There it is. Oh, look กระ at สุนมัน I mean, ดูด if ป่ะ you วะ think about it, Kids all over the world now putting toilet paper in their nose, wondering why they're not getting better at Valorant. it's not deep enough. No, I'm kidding. Don't do that. Disclaimer. I think แบงค์ Talon มา actually แล้ had ว the แบง right ค์ลง strategy. แบงค์ลง Fox เอ้ย big ฟ็อก on the lurk. He's มึง been doing เปลี่ยน that แผน for ละ a long ไป time มึง now, ไปเข้า flanking มึงไปเข้า every กรุ๊ป round. ดีกว่า And he's แล้วให้ able จิ to ตแยก catch a couple of players from Genji, even finding information. มา But ละ if แผน you นี้ละ recall, there was a บอ rolling กเลย thunder ราวนี้ไอ้ฟ็อก that มา kind เดิน of ละ didn't really Fox มาเดิน hit ด้วยละ anything. It just ก่อน cleared คอน out เฟิร์ม A เลย main because that's where they thought Genji were. Both teams are playing around with the positions and เฮ้ย switching อะไร it อ่ะ up so much 300,000 วอน that it kind of gets a little bit confusing 50,000 on วอน both sides. And 30,000 Genji วอน just waiting ไม่รู้ and kind มั่ว of playing off pure mechanics in order to win out these duels. Talon getting a little bit overheated in those final moments, going to aim duel and then push Genji back. รู้เรื่องมากๆรู้เรื่องมาก Now we get to see, is this going to be tied up 6-6, or is Talon going to truck ahead here with 7-5? Either way, you literally can't be closer than that. This has been such a fun start here for Talon against Genji, and excited to see that Talon is still in the lead here. One of the teams that, you know, after week about 2 and 3, we were kind of saying, oh, maybe they are the weakest team that we've got. They're fighting back very well against, you know, PC a ลง team แต้ม that ช่องไหม as well in เผื่อ those ได้ดู first วิ couple เคราะ of ห์ weeks PC looked unstoppable. PC มันต้องมีแต้มช่องอ่ะมันถึงจะปากขยับไอ้ตัวนั้นนะ Whatever it is, maybe the pressure's off now. They're starting to do a little bit better, but conversely, มันต้องมี what แต้ม this ช่อง means เหร for อ Genji. This team who's supposed to be นั่นไงฟอสกลับเข้าฝูงกูว่าแล้ว so far กูว่าแล้วมาแล้วครับฟอกเข้าฝูง too great since the recent weeks, but now Talon Oh. is starting to prod in this วิ่งไปไหน final round of the first half. Genji just sticking. อ๋อวิ่งไปปล่อยของหลอกวิ่งไปปล่อยของเฟก Tactical position. They've used this formation before, sending the Skybird down Ui. A long. อุ้ย Try to sell เห็น that เหรอ when they creep into B. But it doesn't look like นี่ this อ่ะ time คอนแทค Skybird เข้า will be โห pushing โคตรแจ่มเลย Garnet เฮีย now วัด takes เอาแม่น Garnet เข้าสู้ครับ out. ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน Allowing for the plant to happen over here on to B. We've got a 3-stack ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน rapidly บอก coming เลย through the middle to try to come help and recover this King right now, the only one on site, unable to find any kind of angle to get a shot, allowing Talon to set up a pretty comfortable เอา position. อันตีมั่วนี่อันตีมั่วนี่ And also reading the fact that Eco โอ้ had แล้ว his โพสต์ rolling แผน thunder, ชั่วโมง they กว่า completely evacuated the site. They are in เฮ้ย position to shoot them down. What was that? สวยน้องเขาเรียกยิงขู่เฮ้ยไอตัวอะไรอ่ะไอฟอก Yeah. เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ All right, Molly. Fox comes เฮ้ย up, can't get anything. เฮ้ย Taking back. No defuse just yet. Not much time left. Is this going to be it? They're going to try to pass stick behind. it. Oh, no way. Cruz with that final kill. It's 7-5. Talon in the lead. We go into the second half. โอ้โห Already spending his blast packs into the A site, into A main. คือต่อให้กูจะแซวพี่แบงค์ยังไงนะ Fighting to kind of not really แซว make a whole แซว lot of แกเรื่อง progress แผน here. เรื่องนู้นเรื่องนี่เรื่อง Talon with เรื่องเล่น pretty ส good นุก control over here onto เรื่องที่แม่ง Satellite. เคยเป็นประเด็น It's กูก็ไม่เคยไปจี้เรื่องหัวแกนะเว้ย Now they stream out of A main, losing บอกก่อน one เลย player นะ in the process. The เล่นน่ะ aftershock, no. เล่นได้หมด Gets it กู down. ว่าพี่แบงค์เป็นคนเล่นได้หมดแหละ Oh, man. แต่ยกเว้นตรงนั้น He ครับ gets dropped in the process. ยกเว้นตรง Meteor นั้น ready. ทุกคนแหละคิดว่าทุกคนมันเป็น Actually, เหมือนแบบ doesn't การบู matter. ล That's ลี่ going อะ to ไร be นะ it. It's going to be the 8th round win here for Talon. Things are looking more and more dire here for Genji. We got the 2 pistol rounds for Talon. At least Genji got the spike down, but man, oh man, that kind of went all sorts of wrong for Genji. Really unfortunate. They were setting up for a set play to ไม่เคย control ทำนะ over ถ้าไม่ Dish, ส but นิทจริง Talon were just เช่น positioned to ไอที completely avoid ไอนิก that อะไรเงี้ย paranoia. ที่พี่แบบว่าสนิท Yeah, ส the นิทพี่ shutdown ก็ on Dish was pretty big. Nah, It made it it so wasn't that even when they pokoknya. got in over to the A site, it didn't mean they were going to be able to control it. That's right, and then, I mean that's kind of where you want to see and pay สนิทก็ไม่สมควร attention to these defensive positions from Talon because at times they will push out. I'm expecting ไม่เกี่ยว Fox to find flanks as he's done so อันนี้มัน before. ก็เป็นที่ And right now, ระหว่างกูกับมัน they're just นะ holding these off-angle positions. มึงไม่เห็นเหรอ expecting Genji to go in. ไอ้บัส Maybe a bit of a กับไอ้ lenient ตาลเล่นกัน move อ่ะ towards bench. All right, Pat already starts it. แม่เหลือตัวละ500นั่นน่ะ
อันนั้นก็ Oh my god Fish in a barrel man Oh อันนั้นก็คือสนิทไง left now here for Genji อันนั้นก็คือสนิทไง so hard to play right but แต่ worse Pat then takes เฮ้ย King เชี่ย opened up the B site but like oh my god yeah I mean I don't think it's gonna do that much. It doesn't really help them. They get to set this forward operating base up by bridge spawn where the spike is. They just have to cover the spike. Meteor peeks into it. Yeah, and here comes Pat. Without any real utility, this is hard for them to push down and try to reclaim that. So it's just Meteor here on the run. ไม่น่ามีปัญหาโอ้ยชนะนะเนี่ย Likely to be เอาหลอมเหรอ soon here. เอาทารอนเข้ารอบ That's it. I count เอาทารอนเพย์ออฟเหรอเนี่ย That was brutal. Okay, so I think that Talon, excuse me, Genji. เอาเชี่ยชนะเจนจีได้เข้ารอบแล้วที่เหลือมันก็หวานๆแล้ว That's absolutely right, Tasteless. ที่เหลือมันจะมีอะไรวะ On their side right now, and they desperately need it, especially in this series, especially on their map pick. And they just look all out of sorts. ชนะขาดเนี่ยว่าขาดอยู่นะ 13-5 ขาดอยู่นะ Their protocols just kind of seem a little bit off. ได้ราวนี้คือขาดเลยมาแล้วถูกด้วยไอทีมดันถูกทางด้วยไอทีมดันถูกทางด้วย It looks like we're gonna have a heavy stack อุ้ย up to B. 5เลยเหรอ There's not a lot covering this at least for now. อุ้ยแล้วเรารู้เอเคียเรารู้ We'll see if they go for the orb ยังไง way. เฮ้ยอะไรวาร์ปอะไรก่อน He's gonna come right up. Chip Boy is gonna be here on the receiving end. Spectre. โอ้ไม่ปาดวะจิต Yep, Oh, that's gonna be it. They do come through. Bruce does an นิด okay เดียว job, เอ but ง now they're ดี down แล้วชอบ 2. ครับคนสม่ำเสมอในการสตรีมเบื่อเก้าอี้สตรีม Here มา we ละ go. Garnets is here, and he does find the target. เฮ้ยเอาวางไม่ได้นะ Not planted. It's still in. ยังไงอยู่ข้างในหมดเลยล็อก Can't. They're sandwiched. Flash in, but they hold their ground. Okay, that was a crazy round. It's gonna be 6-9 there. ผมครับแบงค์ But ผม the มาก push into tube was wild. กำลังล้อมสวยๆเลยเฮีย Yeah, I mean, Not overextending. don't have to. We don't have to show ourselves. Yeah, exactly. If Really anything, smart. Could you imagine a scenario whereby Talon แซะหรือเปล่า to the spawn and they see the spike? Oh, coming yeah. เขาบอกทารอนเวลี่สมาร์ทขนาดโดนยิงกล้อง Much information either, so They need to send one back over here to A. It looks กูเห็นเดินออกจาก A ไปแล้ว now. Genji, again, with a slow play here, it looks like this is going to be a push into A, but they've given enough time here for Talon to set up at least หยอก some way to kind of เขาอาจ delay จะหมายถึงว่าแบบว่า site. that's right. ไม่ We know they're on the ไม่ opposite side of the map. They're ไม่ gonna จ่าย push ของ through, ไม่จ่าย so ของ smoke it ดู off. ดิ Hold the อย่า edge. ดูดิ Cruz is โอ้ย so great. Drop in Did you two. see? Garnets is here to take his position. 30 seconds left. Here come the Seekers as well. เอาดิได้ใจเย็น Garnets รอ gonna รี stay เทค back พร้อม for ๆกัน the time being. The Seekers are shot down. รีเทคพร้อมๆกันชนะแล้ว They Yeah, need to get the yeah, spike. yeah. I don't know that Ow, they can do they this in bomb. time. They've got to No go way. all the way out. ฟอร์ด He does ช่วยฟอร์ดด้วย Fox is going to pull away. เฮ้ย but ส it's วย beautifully Ooh. done. And that's going to be it. The 10th win here for Talon. Very impressive game. The fact that they were able to maroon that spike out there made the seizure of the A site basically a รอ disadvantage. ดได้ They had ไง to try to come in เฮีย there and reclaim เกาหลี it. ก็มีพลาดเหมือนกัน Really ครับ good synergy here from Talon. Couldn't agree more. This is the Talon we had seen prior to the VCT Pacific that we were kind of expecting to play so well, and then they had a lackluster showing, but who cares about what they did before? เชี่ย Right แม่งแถบ now, เลยเหรอ they're playing amazingly. I have to agree. If you look at Fox, he might be not the top fragger right now, but he's getting us so much แม่งแถบ information เล from the ย team. All of these birds, the guiding light actually gets so much information off by bridge, so he calls it clear. He knows they're kind ค of รึ่ง pushing แรก up เป็ by น A ไง main ที่ or เพิ่ง maybe มา tree. สวยเลยฮะ And Talon's reacting time. เฮ้ยชิบหายละจิตมีเพื่อนช่วยเยอะครับไม่ต้องกลัว Gen G trying to find anything. เฮ้ยจิตเดินเพราะเพื่อนสั่งประกบ What? What? เพื่อนฝั่งประกบ Wait, he doesn't even เชี่ยแล้วได้บอมโอ้ยทารอนโอ้โห shot. That was hilarious. We're using เฮ้ย well, now we've got the spike again. I was like, is this just one of the observers in the game, but he has a gun in his picture? What is happening? Huge moment here. Gen G up against the ropes right now. Oh no. I don't like this, Nick. Scout destroyed. ชนะแล้ว Come in now. Oh, Pat. โอ้ดูดิใช้ของเฉลียวฉลาด One
ปาดคมๆเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเฮ้ยฟอร์ดไม่เอาฟอร์ดYeah, doesn't matter. Cruz, who's been absolutely delivering so far here on map 1. Great performance. That is precisely อะไรวะอยู่จะหมด just backing away. See clear protocols from Talon, and they know exactly how to play off of each other. ไอ้ฟอร์ด The synergy has been มันได้พิวอยู่นะ improved upon so much for this team. They looked terrible the first few weeks, but now so much better. แดงบักชอบน้องๆเอาอีก as they face almost match point. เชียดูพี่แบงค์จดดิ And it's just not great for Gen G. Again, the spike loss, and this is a mistake that we've seen before. It's a little bit อุ้ย unfortunate. That might be ทีม one อะไรอ่ะ from Thailand. ขอเชียร์ทีมนี้ครับ Yeah, it's good to have everybody coming down here to the studio from all over the world. And this is Darnie, the beatboxer. ขอเชียร์ทีมนี้ฮะ His wife. Excellent. Welcome to all you guys. Thanks for coming out. And you at home can come out. Yeah. Maybe you just got to leave your house. Maybe you got to get a passport and get an airplane. Either way, no excuses. Get down to our studio. You're going to love watching some Valorant in person. Oh my God. The audience has been hype. We, by the way, haven't had that many timeouts. No. I mean, they did spend 2 so far in the first half. Gen G just recently called one. Talent doesn't need to, not yet. Yeah, there's no point so far. It's not broken, don't fix it. And again, it's ไอ just ดอลเหลือ how they ใคร play วะ off คน of นั้น Fox's information. Just not really ไอช่องเซนนี่ overextending เก่ง too นะ much like มึ you งรู้ได้ mentioned ไงวะ before, Tasteless. ว่าเขาคือใคร Gen G, แสดงว่าแบบว่า what's wrong with them, but they really need to fix it. สอน Next map's going to be Talent's map pick as well, so now just playing a little bit slow and careful. หมายถึงผู้หญิงอะเหรอ Timeout, maybe Bile gave them some kind of a strategy to execute, but again, same protocol. Talent's going to get information out by bridge. They know they're not there, so through วง process of CLC deduction, we know where Gen G เพื่อน are. ลิซ่า Yeah, they've combed that part of the map. Now they're ready to receive over here. King does get the first pick on a pad. อุ้ยอ้าว Gone. 2 players you'd love to get rid of early on ผิด if ฝั่ you're ง Gen G. โทษทีฮะขออภัย The spike is now. เฮ้ยสวยกระเด็ด TS shoots Garnets right off the zip line. This is already looking like a พูดแล้ว Gen G win. ขอแวะหน่อยเนี่ย See ดู what ดิ more คน damage ไทยเหรอ Fox and Jip Boys can do. แวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่อุ้ยเขาโคตรอินเตอร์เลยอะ Yeah, that's going to be a หายละ very, very impossible position. ไม่ here for Jip ไม่ Boys. พูดละ Gen G เหมือน takes เอา a มา round แขวน win อีกแล้วกู at last. Yes. But ข they ออภัย are ขออภัย hurting. กูก็แค่เปิดดูปกตินะ Finish กูไม่ line ได้ is in sight ตั้ง here ใจ for โจมตี Talon. Question is, how do they get those 2 additional กูไม่ wins? สน They're going to have a pretty big cushion Yes. to rest on here, you know. Big old cushion of 4 rounds. They can drop a couple there and then squeak out a win or 2 there at the very end. But I think if there was a team that could clutch this, Yes. Gen G would certainly be one of them. Have to agree with that. Talon might have the momentum, but Gen G has 4 ultimates this round. Talon without the firepower. Gen G are going to explore, take control of the other side of the map, and to slowly push up. TS getting the heads-up duel weakens the defenses on the B site, but guess where the spike is going, Nick? Looks like it's going to A, unless they turn around here. Hold on, they might not. No, I think they're going to go for it. Oh, Talon. Jip Boys has the camera up here as well. Oh, he's seen it. He saw that haircut. Snapshot. He knows that's Viper. Caught in 4K. Giving it all. ไม่ต้องมีอะไรให้ดูเราเนี้ยใส่ไปเลย8 So now we got to see is Gen G actually going to commit onto A or not. ใส่ไปเลย Certainly 8 be intercepted if they try to drop down. That's been smoked out. Wow. And so Gen G really ดาบอ่อนไหวจังอยู่บ้านเล่นบาร์บี้เหรอ They're going to go seesaw back over here, but there's a push coming right now. เอานะ Well, there was. He was just killed off. เอานะ It is อ่อน a ไหวจัง Southeast อยู่ Asian บ้านเล่น team, บาร์บี้เหรอ So Gen G, knowing that they would probably peak at some point, waited, got a couple of picks. Now they know that B is completely ไอ้ยี่นี่ clear. ไม่เคยเห็นคนเล่นบาร์บี้ฆ่าคนในสัตว์ We'll be able to get the spike down, and Talon, no chance of Yeah. retaining this. Or really slim chances. Yeah, it's probably not happening. But I think the reality is this is also in some ways a little bit of a throwaway round, right? I mean, it's not one that is going to be hinged on them taking this map at this point in time. And certainly a round that we needed to see Gen G win. They're going to win in a commanding performance, not dropping a single player, not losing a single gun. Unless Jip Boys gets a kill here. You never know.
but banking on Genji to make it flawless. บาร์บี้ฟาดแม่ง Big เถื่อนอยู่ morale นะ boost. เฮีย Fine, อุ้ย but it's soอุ้ย close. ธรรมดาใส่8อยู่แล้วราวเนี้ยใส่8แน่ๆฮะ He's stunned. This is going to end quietly here. Round 19 is going to go to Genji. It's going ใส่ to be 8 to 8แน่ 11. The game of catch-up continues on here for Genji. ๆการันตี8 Game that they really need to keep playing. And they should be able to pull together another win here with the number of ultimates they have. They've got a what lot I'm to work looking with, for. man. Yeah. We have the ultimates. We need to make a big execute. Switch up the pace a little because Genji has been really careful in the past few rounds. And Talon, sometimes they play into that. Sometimes they peek into Genji. Other times they might just be a little bit safe. So I think it's up to Talon to actually make a read here. And that's something that they could be อัน setting ติ up ครบ for. ใช่ Look ว่า at how จะ many ชนะ players ไอ้ are on เหี้ย the site. มันอยู่ที่ปืนในสัตว์ Now, I think when they ฝั่งทารอนเขาก็รู้ว่าเขามีอันติ ทารอนก็พร้อมตั้งรับ มันมีวิธีเล่นของมันอยู่ also overspend and then deny yourself opportunities in later rounds here. You really have to play the perfect combination of rounds to exit here. I mean, even one more win from Talon, it's going to be all about overtime then. Very much so. ชิบหายแล้ว Just ready with the operator here. แล้วอยู่น้อยจังอะ Rolling Thunder and a showstopper. อ๋อนี่ไงทางวิธีแก้เอาสไนป์มายิง Right to the wide peak. หายไปแล้ว1อันติ Form. Now he drops TS. TS หายไปแล้วหนึ่ง ultimate not หายไปสอง like this. Doesn't get the next kill. The showstopper is อุ้ยระเบิดลงแรงจังอะ Gives Genji the sight. Toxic. อุ้ยเจ็บคิงเจ็บมาก Respect to go down. อุ้ยคิมโอ้โห Two ultimates used ป now. ฏิภาณ But Pat finding a frag. เฮ้ยสวยฟอส Got the Viper's pit. เฮ้ยสวยจัดฟอส Basically clogging up entry over here. It's going to be parsed through here by Talon. ต้องทิ้งอันติครับ Still คิง in high numbers. We คิง got ต้อง a ทิ้ง lot อั of นติ injured Genji players. Meteor gets the kill. Uh-oh. Hold up. Oh my God! It's just อ้าว they're gonna go for the แต่ชนะครับ defuse. ไม่เป็นไรช I นะ don't think he can get over there in time Denala. to deny this. He's going to stick it. And that's going to be the 12th round win. Huge play there by Talon, navigating that Viper's pit so nicely. Match point. Just again, I am เป็น stunned ไงบอกแล้ว tasteless. Genji had everything going อัน right อัน on ติ paper. อัน in ติ the ไม่ได้ box. ช่วยอะไรฮะ You had the Viper's pit. Players were positioned around there. Meteor actually got a frag จิต off, จิต but แม่ everyone else just kind of dropped จิต apart. แม่งเดือด They จริงว่ะ completely backed away from it, allowing for the Viper's pit to drop. Talon just pushed in at the right time, and having the rolling พี่ thunder แบงค์แก really gave them a big แกวาง boost ได้มัน in สุด that แล้วว่ะ retake. Genji, ชอบ one ว่ะ loss away from suffering สุด humiliation. แล้วพี่แบงค์วางมันสุด Unless แล้ว they can win สวยทีม every round out, ดี forces to overtime. They get a start. ไม่เป็นไรไม่มีควันไม่เป็นไร There's a long mountain to climb before they can pull this ไม่มีควัน back. ไม่เป็นไรเว้ยทำตามหน้าที่อยู่แล้ว ก็คือสตันแล้วก็ดัน Still อ่ะ lurking เอ here อ from the operator. ก็เซตมา Kind of a funny angle to even be at. You certainly wouldn't expect this. They flash, so he's going to peek. Oh! Oh God. Big play. Pops over to the other side, 9 HP. That was so แล้วฟอส impressive. มาช่วยครับ ฟอสบอกฮิวให้น้อง มา King holding up by the ฮิว other ไปก่อน side. เรียบร้อยครับ Uh, อุ้ยวาร์ป they're going to go ahead and try to scout. เอ้ย He's up in tube, and they're going to go for it. They're going to YOLO it into B. Oh, I assume Rolling Thunder is going to be inbound here. เชี่ยปฏิพาน response from Pat as well. ผิวจัด ปฏิพานผิวจัด Waiting for the right time. He has the retake and เอามั่วนะเรียบร้อย GG แบบหนึ่ง Worse. เฮ้ย One enemy เฮ้ remaining. ย That's it. It's just going to be TS remaining here. 30 Garnett's with seconds 6 left. HP. Oh. And that is it. GG Talon takes map 1 here versus Talon hasn't showed Lotus yet. Genji has nothing to work off of. ก็ Meanwhile, มันเหมือนมันไม่หิว Talon has so much to work แต่ off ตอนนี้เริ่ม of. หิวแล้ว Genji just fell to global last week on this very map. it's one of the fascinating things ลืมไป about ช่วง whenever นี้ you start มั่ว to ไป really หมดเลย succeed ฮะ in ช่วงเนี้ย competition. เดิน There's ตาม more รอย and นิว more เจนมา data เลยคนนี้ about your ช่วงนี้ play เละเทะไปหมดเลยครับ and how ชี you วิต approach a given map or a certain ด้วยมี time มันมี inside อะไร that ที่ต้อง map. รับผิดชอบมันก็เลย And เละเทะ Genji's ไปหน่อย really had everything hanging out there because they ส่วนตัวพี่ไม่เป็นไร had so แต่ many ว่า games on this. Hey, I mean, It's all มัน hanging ก็จะ out มัน here. มัน So มั่ว with นิดนึง Talon, let's see what they've got in store here. If they've done their homework, I think they've got a chance. could say the same thing about DRX.
I think that's the thing about the teams who are on top and ส teams บาย like มากครับ Gen G น้อง is that they have to keep on ยังดีที่เรายัง evolving, ทำ keep งาน up, อยู่ที่บ้านโอ้โหไม่อยากจะ changing คิด their strategies, and ถ้า that's เราต้อง kind of what Gen G เข้า are ทำงาน trying to ประ do right จำ now, นะเฮีย slowly เลยนะ approaching อย่างนั้น over to the other side. They have the KO, they have Sylvan on the fade, and now they're just rushing into Jit Boys. The transfer over there. Already we've got our Gen G players hurting. You know, pistol rounds always so often blow to blow. Cruz ready, gets a shot. Gen G starting to pick it up here. Yes, solo on HP. ทำไมหายหมดเลยวิเบาๆปั้นอย่าวิ่ง Be killed off. สวย Yes, is so fast with the สวย reaction. จัด Garnett's left over. Can't imagine this is going to go well. He gets one, but of โอ้โห course ระบงระเบิด blindsided มี by ไม่ Meteor on ไม่ the ใช้ side. วะน้อง Gen G takes the first round and gets that plant. Yeah, tagged up. น้องพอสการเรียนเป็นไงบ้างยังไม่เปิดเทอมเลย Back into the dark cover either. แต่มันเรียนเก่งอยู่ And you can just see that Gen G are now a little bit more upset. TS and Meteor finding the frags. Meteor on a more comfortable agent now. Just going in with the speed and aggression that they prefer to go at. Why respect talent? Let's just rush them down. And it works. So if they can keep that up, that would be great for them. Because Talon will have to find ways to respond. ยังไม่มีใครเป็นไรเลยมึงนั่นแหละที่เป็นกูว่านะ It also has map 2. It is map 2. You're right. I wasn't wrong. I shouldn't have corrected myself. And it looks like it's going to be at least probing in between C and B. Now getting hit by the fall. พี่บูมผมเรียน1ได้ 1.65 ควรเรียนต่อหรือไปเป็นควายดีเอ้า But it's a big stack over here onto B if this is where they actually get it down. อันนี้มึงยังเป็นคนอยู่อีกเหรอ A bit of a misplay. Sylvan stepped in front of TS and blocked this line of sight. But still, it's the fast plays, the fast reactions off of Gen G. เอามันพูดเอง By Pat's fault line. Paranoid coming out from TS. Now they have the sight on C. อ๋อต้องการกำลังใจอ๋อโอเคสู้ๆครับสู้ๆอดีตพี่ก็เคยเป็นแบบนั้นครับพี่ก็เคยเกรด1.6 1.7 อะไรแถวๆเนี้ยอดีตก็เคยเป็นอย่างนั้นครับ ปัจจุบันเรารู้ตัวเราก็กลับตัวมาก็จบมาได้แบบจบมาได้แค่เอามาได้แค่เกรดแค่ส่วนที่เหลือคืนหมดเลยที่เหลือคืนหมดเลยเบิร์ดเลย something that they needed. If they can keep this up, that would be even better. Because again, Lotus is something that we haven't seen much of from Talon, so we don't know how well rehearsed they could be. But one interesting thing to note is that although บารมีเพื่อนเปล่าครับที่จบมาบารมีเอกชนครับ they picked attack for a reason. Yeah. They ไม่ต้ want องพึ่งเพื่อน to take that initiative. They want to take that momentum and kind of put Talon behind the backseat. Make sure that Talon are the ones who have to catch up to them instead. So the also important round 3 here. The one where it's basically a bonus ถ้าเป็นรัฐบาลกูน่าจะบิน they should be well equipped to try to handle this, but if Gen G is really going to be popping off, they'd be able to take this one as well. It's right now a 1-3-1 split here on the defender's side. ขอบคุณครับขอบคุณ subscribe ครับ subscribe ใหม่ด้วยผมนะครับไม่พี่ไม่ได้จ่ายนอกเหนือนะไม่ได้จ่ายนอกเหนือนะครับก็จ่ายตามหลักสูตรครับเรียกว่าจ่ายตามหลักสูตร Such good gunplay down mid over here. Bad swing around. Pack gets punished there by TS. It's going to be a plant over onto B. Spike planted. Now, a little bit noise from behind, but Sylvan has it covered. Oh! The worst moment to turn away. It was crazy. What a timing วะ He's going to get dropped. อุ้ยเอ้าชนะ ชนะนะ Clutch this. Gotta watch out so many different angles. Throws in a cloud burst. But wow. Yeah. Great round there. A very important one for Talon to win if they're going to try to Timing ไอ้ฟองโคตรโกงไอ้สัตว์ tempo over here. หันเฉยไม่นิ่งไอ้นั่นไม่นิ่ง Managed to recover just for a second, but I gotta say, looking still a little bit better at Gen G. Something about TS in this map. He's a little bit upset, and he's going in for those frags, and he's managing to find a lot more and looking better informed here. TS is already in hero mode right now, playing so well. That was almost another round where we were able to take it. We saw a shot of Talon over there, looking cool, looking composed. Still now.
It's a little bit tough to make these calls. They don't quite know how Talon are defending. In fact, Talon actually pushing out. ทำไมซูชิไม่ได้ลงครับอ้าววันนี้ก็ So close. อุ้ยแป๊บนึงนะ Oh my God. โอ้การเด็ดโอ้โหโอ้โห But there it is, TS again fights back so Garnet. well. Things are still a little bit even here. Fox with a peek. Enemy And โอ้ he โห gets เรา the คม clear ว่ะ on the god เราวัดสู้เลยว่ะ TS has been playing the best เรา so ยิง far จับ here กว่า on this ว่ะ map too, and honestly, in some of the เรา map ยิง one, จับว่ะ anything can happen here. He's already been pinged เรายิง by the จับว่ะ drone. Is going to ขอบคุณ hop ครับ away. วีไฟ Spike in วี hand. เฟน ไปต่อ ดิส ลุ ตี้ ง ไปต่อผมครับ And I don't know what he wants to do from here. ชนะแล้วเราเนี่ย Yeah, สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับซูชิบอยนะฮะหรือใครที่ติดตามน้องอยู่ rotate off, buy as much อัน time as นี้ possible. Maybe he can find คือชุดที่ดีที่สุดแล้ว He doesn't ณ know ตอน where นี้ Jit Boys is. He knows that Cruz and ถ้าถามว่าซูชิบอยไปไหนก็สำรองยังไงล่ะถ้าไม่มีประกาศแฟร์เวลก็ต้องเป็นสำรอง จะให้มันไปไหนล่ะถูกต้องไหมอืมเราลองคิดตามดู เราลองคิดตามดู Oh no. Oh no, and he even triggers that one. Oh, they're gonna just play together. So he's going to be able to get the plant, a little bit of extra money in the bank, but you know, an impossible site to hold here. But again, TS is playing so well. Let's see what he can do. I think Jit Boys. ดีสุดวัดจากอะไรส่วนสูงมั้งครับน้อง TS might assume that the site is clear. He's expecting them to come. วัดจากอะไรอ่ะ But no. There it is. Clutch moment there. เอาดีทีมแข่งเนี่ย วัดจากอะไร 1 ปีแล้วครับ สมมุติมึงไปเรียนเนี่ย Barrel rolls in the air there. มันมีเกรดไว้ทำอะไร Yeah, 2-2. Impressive showing there. I think Talon. again, it's one of those things. It's a little bit unfortunate for Gen G. อย่างไอ้ 1.69 เนี่ย ไอ้ 1.6 ที่อะไรนะเมื่อกี้ มันยังบอกตัวมันควายอยู่เลย Wreak a lot of havoc. But in this round, they have no idea how the Talon are going to approach this. And what Talon does is great because with a bit of blast pack, a lot of mobility, they take quick control over rubble. They set up this crossfire that's so tough for Gen G. เชี่ย แล้วครับ ไม้สั้นไม้ยาวโคตรคลาสสิก ที่ยึดให้ได้เลยครับ ไม้สั้นไม้ยาวโคตรคลาสสิก In fact, the only person who's been able to ได้อยู่นะ hack and saw their way through that has been TS, frankly. มันก็หลาย ๆ อย่างครับสถิติการลงซ้อม ระหว่างที่เขาซ้อมเขาก็ลองนู่นนี่นั่นเฮ้ยซูชินายแม่ง นายแม่งดีว่ะแต่อันนี้แม่งดีกว่า มันมี6 คนซึ่งคนที่6อ่ะไม่ว่าจะเป็นใครนะคนนั้นก็ต้องยอมรับให้ได้ นี่คือกีฬาครับมีตัวจริงมีสำรอง มันไม่แปลกครับที่จะเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ ถ้าฟ็อกไปเป็นสำรองฟ็อกก็ต้องรับให้ได้ มันเป็นเรื่องของส่วนรวมที่ต้องไปต่อ ถ้ามันดีจริงเขาคงไม่เอาออก มันดีแต่นี่ดีกว่า ไม่ใช่เอาออกสำรอง ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะสำคัญทุกทีมมีสำรองหมดทุกทีมให้ความสำคัญ เอาอะไรไปวัดได้บ้างนอกจากปิ่นโต ในอีกอย่างเขาบังคับ6 คนด้วย round there, an expensive loss, frankly, for Gen เฮ้ยขอบคุณ G ซับ here. สไครต์ครับ That's the ขอบ third คุณ win here in น้ a อง row กล่อง for ด้วยขอบ Talon. คุณกิฟต์ซับด้วย One ครับ of these แล้วก็บิด maps, or at least ผม this มาครับ half, ผม it มาครับ looks ผม like มาครับ the longer สำหรับคนไม่รู้ the นะครับ half goes คนเกา on, หลี the ไม่ more ชอบซูชิ opportunities บอยครับ Talon's able to find. เขาชอบคิงบิม Yeah, บั if บ you บ think อย about it, man, Tasteless, they just don't have that much information to work off of. ว่าว่ะ The play from คือ TS เขา to go เขาไม่ behind ค่อย them was supposed to be a ไม่ big ค่อย win, กิน but เส้นกับญี่ปุ่นใช่ไหม unfortunately he got fragged เหมื out อนเขามี instead. This entire ถ้าไป site คิม just บิมบับ has รอด Gen G trapped. เฮ้ย Don't have them อะไรมีหมี surrounded. อะไรมีหมี Stopper just to deal with เมื่อกี้ that. อะไรมีหมี So it's a little bit unfortunate for อะไรหมีครับ They have พูดถึง to น้องหมีครับ temper เมื่อกี้ with คิด this ถึงน้องหมี pressure, ไปแล้ว figure out how ไอเซิร์ฟ Talon ครับ is ไอเซิร์ฟ playing. ไอเซิร์ฟ Oh, they go right into their เมื่อกี้ crosshairs. พูดถึงเซิร์ฟครับ พันก็เป็นได้แค่สำรอง โอ้ย ครับ การเน็ตมุมเดิมมุมนี้มุมอร่อย 2-0 ทารอน This is wild. They're on the hunt. They're pushing through. Just wailing on him. เมื่อกี้หมีลอยมานะนี่ขนาดหมีออกทีมไปแล้วยังคิดถึงอะไรเอาบอลน้องอยู่ Exactly where they are. Oh, and Sylvan's trapped. Yeah. Sylvan can't get out. เอา Oh, my God, he gets the drop. เอาลั่นแล้วทารอนมาแล้ว Flawless ยี่ victory. ทำไมไม่ฟอร์มนี้ตั้งแต่แรกวะสัต This ว์เอ้ is ย just wild, man. By the way, we น่า have มี a ทำแมช timeout ชีน called นะ here ไอ้ for สัต Gen ว์ G. พวกกี้ You นั่น know, แม่งโดนหมด one little thing to note: we have Jit Boys ready with a lot. จะได้ไม่ต้องมานั่งเชียร์เหนื่อยๆเฮียขอบคุณเลมอนนาวครับขอบคุณ Yeah, not so much. น้องนาว So น่า we're จะ probably ชื่อ gonna นา see ว this play a role in the next round. โอ้ยแบงค์ แบงค์วากมาด้วย The
big โอ้ย strategy here from เชี่ย Talon. วันนี้เดือดจัดวันนี้เดือดจัดวันนี้เดือดจัด It certainly แอป looks แอ like มาดิ that's มาดิ kind of เมื่อ what กี้ we're เมื่อกี้ talking แอป about แอ when นะ we แอป say แอ that someone looks informed. มันแบบมาเซอร์ไพรส์ครับแอปแอ Whatever it is, Genji แอปแอครับแอปแอ Meteor, a player that you really expect to land a lot วัน of ก่อน these. นั่งกินแปะกล้วยเขาว่าความจำดีบำรุงสมองเลย ซื้อกลับมาบ้านถึงบ้านแม่ถามซื้อมาจากไหนเลยบอกลืมไปแล้ว That's right. I mean, we had this moment หาไหม just in that last round. Knives. อันนี้หาไหม He drew Mickey Mouse ears around the guy's head. มุกยาวไม่ค่อย Didn't ชอบ connect the shot onto the dome. ไม่ค่อยชอบ The kill. Yeah. ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบ I mean, now what? ยาวยาว Genji มันต้อง is at สั้น the point where ๆ they're กระ gonna ชับ start กระชับ hitting the floor economically. แบนเลยเหรอ They're Hey. gonna have rounds where that are, you know, they really can't make เอาแบนเลยเหรอ good drawing. That's a really good Whoa. draw, Garnets. มันว่าไงนะ วันก่อนนั่งกินแปะกล้วยเขาว่าความจำดีบำรุงสมองเลยซื้อกลับมาบ้าน ถึงแม่ถึงบ้านแม่ถามซื้อมาจากไหนเลยบอกลืมไปแล้ว มึงไม่มีสมองไงโง่ เหี้ยแล้วมันจะบำรุงยังไงล่ะ นี่โดนไป อันนี้ดีกว่า เจอกูตบอีกทีนึง It's a bit of a อัน shake นี้ up, man. อันนี้มากกว่า Kind of exciting to see it if we're going to be honest. Now, what is Genji going to bring differently here now? ไม่ มันกินแล้ว นี่มันก่อนวันก่อนนั่งกินแปะกล้วย มันกินแล้วเลยซื้อเหมือนมันซื้อกลับบ้านมาด้วย Oh, Pat with a อ้าวหมอ there drives him ไปแดกแปะกล้วยเดี๋ยวนี้ any progress over into B. ไปเลย It's not possible. And now they're going to just pull away from B. Look at this. สั่งหมอไปแดกแปะกล้วย They're ready to preempt the A push. They got eyes over into A as well. Sorry, C side เดี๋ยวนี้ push. They have eyes over into A here. หมอกล้องเองเหรอ อุ้ยทำลายของครับโคตรแจ่มทำลายของไอ้สัตว์ออกมางัดอุ้ย Yeah. Baiting out a push could work, but no. Spike down. C. Garnett ไม่เป็นไรคุ้ม picked off อุ้ย but cruising เฮียยับเอ้ยใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมที่ถ้าเราชนะขาดเราได้เข้ารอบอะ race over to get โอกาสเยอะขึ้นดีกว่าใช้คำว่าโอกาสเยอะขึ้น like there's a chance actually that Pat can อุ้ยยับนะ over here and free up this เฮ้ยยับนะ แล้วฟ็อกเล่นตัวนี้ไม่เคยพลาด โอ้โห big ping there, but Sylvan's too good. Fox เอา is ให้กู on. เลย Pat can't quite get around. 30 seconds left. All right. It's a very expensive piece of Cannot utility beat just me. to. Yeah. Oh man, Sylvan, that was a scary มัน moment. มัน Doesn't ตาย quite ก่อน get those เจ shots อ to มันดู connect. บอกให้ So it's going to be about the retake. If Genji can do this, it's going to be huge because they need to win so badly. They are outnumbered. This is not going to be easy. One left. Meteor, he knows exactly where he is. He saw the shots come from that corner. ขอบคุณครับ Who's right behind him? เมเทโอ Chip Boy's เด going อะ to come เจ around here from the wide angle. This is going to keep Meteor. อะไรอะ And here's the MTO lockdown เดอะ we เจ were talking ขอบ about. คุณครับ And there's no way to prevent it. เอาชนะ Could have been won without the เวลา who knows, but it's another win on the board here for Talon. That's 5 wins in a row, Quack. It really. โอ้ย really ไฟบิน is. นีนาโล Doesn't look great for Gen G, especially when considering. ไฟบินนีนาโลอะ To buy back. เฮียทารอนแม่ง To fight back. อี Tasteless. I mean, This is really bad. คือ expensive. Yeah. They already lost TS. They're early on not in getting that round. value out of their. กว่าจะจับ their ทาง ultimate. ได้กว่าจะเจอทางที่ถูกต้อง I mean, if anything, Sylvan กว่าจะลงล็อก push them back a little bit. ที่ว่าจิตบอยเนี่ย เป็นคนสำคัญมากๆนะตอนนี้นะ จิตบอยเพอร์ฟอร์แมนซ์แบบ โอ้โหแบบแบกเลยเรียกว่าแบกเลยอะเรียกว่าแบกเลยดีกว่าจิตอะใช้คำว่าแบกเลย เฮ้ยแล้วสว่างจ้าอะไรขนาดนั้นน่ะ Big fight on T. Oh man, everybody's blind over here on site, but it looks like Talon is coming out on top. Shots fired through. โอ้ยเอ้าไม่สวยแล้วเริ่มไม่สวยแล้ว Double kills, but Pat over here on the side can't do anything as well. And along with the null command, Talon are pinned down. But Oh my god! เอ้า Can Chip สวย Boys แล้วน้องสวย possibly แล้วสวยแล้ว recover สวย this? แล้ว God did it มาแล้ว half ครับ คนที่เราบอกว่าเขามามากๆนะตอนนี้ฮะจิตลอยฮะจิตลอย and they have no idea where he could be coming from. It looked like it was going to be such an easy round. เริ่มลอย It แล้ว certainly did, but again, เริ่ม it's ลอย one แล้ว of those things. แล้วดูการเปิดประตูคม Go for those ๆดูการแง้ม Does get วาง suppressed เป้า by the knife. เขาเล่นคอนแทคและเพื่อนปาด Still ticking. It looks KO like ไม่มี he ทาง has ปาดถ้าโอเม Oh, อ่ะ hold on, he rotates at เฮ้ย the most unfortunate moment. เฮ้ยสำคัญ Yeah, that's too เฮ้ย tough. Big win for Genji. หัน A ผิด nail ทาง biter of a อะไร round ฮะ 8. ไม่รู้ตำแหน่ง But you know, well, definitely one that Genji had to work for, man. They had to put their back into that one.
Certainly, I mean, the null command being popped first of all, and then the entry with Fox almost recovering it for Talon. เฮ้ยใจเย็น That was just a wild เฮ้ย move there, but good เขาแค่ position ถามมองอะไรวะไอ้ที่นี่แม่งบอกมันไม่รู้ตำแหน่งไอ้ควาย Again, Talon. ใจเย็นอากาศมันร้อน ดื่มน้ำเยอะๆครับดื่มน้ำเยอะๆครับ Playing it slow and steady ดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆแค่ถามเอง Still, they are attacking, and they have ค่อย the ๆ right ค่อย sites. ๆค่อยๆอากาศมันร้อนฮะอากาศมันร้อน Control over C Mound. They คือปกติอ่ะ have had ห้องน้ำต้องติด more เครื่อง success ทำ on น้ำ this อุ่น side ใช่ไหม than any. ไอ้เหี้ยอยากได้เครื่องทำน้ำเย็นมากเลยทุกวันนี้ Hey, they're แม่ gonna เปิด go ไป back. เกือบสุก I think C-Mount is no longer an attractive spot to take a fight for Talon after the last 4 เดือน game. เชย แม่งร้อนจัด And this is also showing that Talon is really able to mix it up. Gonna go from aggro pushes to then being very, very careful. And because they are careful now, Tasteless, Genji is actually ร้อนแบบร้อนทนไม่ได้เลยนะเว้ย Yeah. แบบยืนไม่ได้เลยอะ Maybe let's check out เพราะว่าแทงน้ำที่ตั้งอยู่กลางแดด ยินดีที่ได้รู้จักผ่านไปสักพักเราไม่น่ารู้จักกันเลย All right, good job, Cloudburst. Yeah, the cloud burst อะไร there. อะขอบคุณ They ครับ can't move into ขอบคุณ that location either. อะไร They วะ don't นะ have a 10 lot of บิต time left, by the way. แล้วก็ It seems like Jit Boys is going to be First the first time. line of defense. They fireขอบคุณครับ shots into B, but it's pretty clear they probably want to go up into C now. This is kind of what Achilles was talking ก่อน about. จะ If you เกิ have ด a มา breach, เท it'd ว be ดา better, บอกผมว่าให้เลือกระหว่างเกิดมาพร้อมกับความทรงจำอันสั้นกับเกิดมาพร้อมหำที่ใหญ่ยาวจนถึงตอนนี้ยังจำไม่ได้ว่าเลือกอะไรไป Completely blind shots coming through here. Somehow Jit Boys is still in the game. Oh my God, great connections here with the Hunter's Fury. One more to come through. Can't get the final target. ความทรงจำที่สั้นหรือ Boys gonna หำมัน wait ใหญ่ very ยาว patiently back here. Spike planted. จนตอนนี้เลือก Yeah, that lockdown คนตอนนี้เนี่ย just gives จำไม่ได้ว่าเลือกอะไรไป them maybe a few extra seconds off the timer, but now Talon gets to push back in. It's an even I'm fight. watching Pat here. อีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง Fault line. คน He's just คน there to คนอื่นๆถ้าผู้ชายคนอื่นเขาจะมีสองหัว He pushes out from the other หัว backside. สมองกับหัวควยไอ้ที่นี่น่าจะมีแค่หัวควยครับไม่มีสมอง King is so low. Oi! He's cleaned off by Jit Boys. Oh my God, the suspense around this door is wild. Look at that. He keeps spinning the door around. Oh. Oh my Ooh, God, Talon. what a round. What What a an round, insane man. round that was. Just playing with the door. Yeah, that was sick. It's like a little kid just keep. He keeps opening the door. Yeah, it's it, Quad it, wing. it close. Okay, can we move out? Open. Hold on, I'm opening it again. I'm spamming stuff through. And Genji are like the parents that turn เชี่ย around. ทารอนแม่งของ Quit it. จริงว่ะ Stop, ตอน stop เนี้ย doing that. And they keep เอาปะ diverting their attention over to ชนะ him because of it. ชนะ The way ยาว they used the door there was beautiful. ชนะยาว He doesn't ถูกใจคนไทยแน่นอน overextend คือ He Absolutely. basically fired คนไทย shots ที่ without shutting again. I'm จ้อง still ด่า over here, by the way. Yes. จะหันมามองว่าแบบ And throwing out utility แม่ง and ไนท์ไทายละ just เดี๋ยวรอ annoying ดู the ดิ heck out of Genji, That was allowing ผม a มั่นใจเลย sick เหตุการณ์ round. แม่งจะเป็นแบบนี้แน่นอน A couple times after that. I'm just so hype off that. Man. ไม่มีสิ่งไหนมาฉุดล้างพวกนี้ได้แล้ว So happy ไอ้พวก right now. เจิมอะไรอย่างเงี้ย Back towards the A side. This is a ทุกอย่าง spot เกิดขึ้น Talon ด้วย has มือ so พวก much มันละ control over. Same exact setup. Garnet's up by the rocks. เว้ย Oh, but Meteor! A tap in the face! วิ Everybody blinded. Garnett's is. โอ้โห that's a เหี้ยแล้ว tough moment for Garnett's there. King does take him out. สวย Too many players in one spot. โอ้โหรีเป้าด้วยทีม First cross นิ่งมาก here. ฟ็อก3-2-1 เจอ Try to slowly ดี get A. ผม Fox is เอา doing อีก some work ไป though. Again, just เอา making อีก shots connect. Gets ซ้า ซ้าย ย just to his Oh my flank. God. มีโดน Last มีโดน player มี left. โดน He reloads. He could be ready for โอ้ another. มีโดน Wall banged right into the hip. So มาแล้วครับ one จิต left. ลอย Spike มาแล้ว in ครับ hand. มาแล้วครับ Two boys en route. Trying to recover this round. มาแล้วครับมาแล้วครับจิต In ลอย a round right now that could go either way. Just going to come down to these two players. อุ๊ยเห็น Their instinct is เห็น their aim. ไม่มีจิตไม่มีเชื่อพี่น้องไม่มี Have to say that. Hey! Nice. ฟังดิ Peeked around the other side to find the angle. Well played by Genji. Yeah. Sylvan really saved their iron with that round. Great round there by เชี่ยแม่ง Talon. ไม่ฟัง Talon's going to pump the brakes now. They're going to go for a timeout. จิตล I อ will ย say, though, even in the rounds they've lost, they've looked very good. Genji is really having โอ้เขาเจาะ in every way possible. เขาเจาะ And get that work in. I mean, even ชิน back เจ here, but it looked like they might be able to recover the site. Fox is so good. Had Sylvan not completely clutched this, it would have been a different story. So I guess right now, Talon needs to figure out, okay, do we need to tighten the screws a little bit? What exactly can we do in a micro adjustment, I would imagine, to handle this? Because I think that the randomization of their play has been very good. They Yeah. have moments they push out on defender's side, moments they really stay back
พี่แบงค์ยังสบายอยู่คิดว่าน่าจะชิล After greeting, น่าจะชิลครับน่าจะชิล Genji on their toes so much, and if you're Genji, you're almost walking on eggshells in a lot of these rounds. If anything, I think Talon actually still has หาทุกรูปเลยฮะ the ขอบ right คุณครับ setups. บิ๊กคืออะไรครับหาทุกรูปเลย Always ฮะ control over by a rock, a rubble. Makes it so difficult for Genji to push out a lobby. Jit Voice pretty much has the C side down pat. And if you were Talon, you just don't really have to change all that much. Maybe you go on แต่ the aggressive เอาจริงๆนะ for one of these rounds. ถ้าเราถามสมมติอันนี้พูด Secure that momentum. พูดในแบบว่า It is up to Genji ถ้าสมมติเราอยากรู้ ถ้าสมมติเราถามพี่แบงค์ It's a 6-4 ไปปลูกผมมาหรือเปล่าพี่ Yeah, อันนี้คือ this is ถือ still ว่าการ close. เป็นการ It บูลลี่ wasn't ไหม about 2 rounds ago. คือ but ก็กูอยากรู้จริง หาทุกรูปเลยฮะ So now we go ready ๆ ไม่นะ to round 11 เหมือนไป here. จี้ไหมไม่นะ Twilight of the first half โอเค is upon us. Quiet now. บูลลี่ไม่ควรถามน่ะเห็นไหมกูว่าแล้วมันมี2มุมแม่งมี2มุมจริง มันก็แล้วแต่มุมมองแล้วอันนี้ นี่ถ้าบูมไปคุมนะไม่มีภาพแบบนี้ให้เห็น Oh, and Meteor too good. ไม่มีแน่นอน Perfect synergy there with the blind. น่าจะเหี้ยกว่านี้ And the door is still shut. Oh, King, perfectly done. Garnets is fighting back. Sylvan's out of the picture. Now it's just Genji holding these angles. Garnet's so using good. paint shells to peek off of it. The last two players trying to jump up. There are so many different angles to look out for. TS clutches it again. And so many important moments he's delivering. Last round. 6-5, Genji in the game of catch-up starting to work. But I'll tell you what, this is really beginning to mirror the score that we had in map 1. Almost. It was really close on map 1 too. I'll say that. For นี่ขนาดแค่พูดถึงประเด็นเล็กๆนะ ไม่อยากจะคิดถ้ากูนั่งดูดีเบต กูบอกเลยยัดแม่ยิ่งกว่าสนามรบบางละจัน I think Cruz really was pinned down. He couldn't escape that unless he broke the door or fought his way out of it. บ้าเลยอะ Pulls Talon away from the A side. บ้าเลยอะ Got Meteor here with the ulti ready to go. Oh, okay. TS gonna come in here with the blind. Oh my god. All gonna มันนะพี่ดูดีเบตเอาไปดูส่วนตัวกันดีกว่าครับ Hunter's Fury comes out. ถ้าเรามานั่งดูแบบนี้มันจะไม่ดีเอา เฮ้ยฟอกคมจัด Looks for สวย another น้อง target. Can't quite find it. Got ไม่เป็นไร him here ตัวเดียว with อิ่ม the แล้ว plant. Spike planted. Garnets has a showstopper too, and that's something I'm really afraid of with this retake. Meteor is ready to pop up over this. Go aerial and start to get some kills. Blades versus a rocket. Oh! Who wins? Ooh! Trade. And now the numbers. เฮ้ยพลาม That's ready. Last player Whoa, standing. insane moment here. It's gonna be just King left over. Can มาอีกแล้วปืนเฮียนี่ Oh! Cruz. I don't know if he อู้ Yeah, actually he could do it. เฮียทีมคมจัด What a round. We're going 7-5 here. Talon still in the lead as we enter the second half. I mean, it was. Oh my god. It came down to the wire. 7.5 ได้อยู่ได้เลยแหละ Fought tooth and nail for it. พี่ให้ด่านนี้แม่งด่านบุกด้วยซ้ำยกเว้นบอม A งั้นเราจี้ที่ C เลย บอม A แม่งรู้สึกเสียเปรียบไงไม่รู้คนบุกอะ Talon had the ultimate to the rocket with the splash damage. เสียเปรียบมากด้วย ต้องแก้เว้ยบอม A อะ Cruz even just tapping the spike and a sudden wide swing. It's just the กูว่าแม่งต้องมีแม่งต้องโดนเราแม่งต้องโดนเราจริง They knew that Genji would push them. แม่งต้องโดนอยู่แล้วแม่งต้องโดนอยู่แล้ว So this time they've got Meteor here with the Marshall. Maybe they can make something work. ได้ยินบูมบอกจิตบอยสำคัญสุด อยากรู้ใครสำคัญน้อยสุดในสายตาบูมในทารอนโอ้โหคนลุกไอ้พุทธทำไรเนี่ยพุทธไอ้พุทธเอ้ยเจอกันทวิตเตอร์ But this is big information for Talon. Now they know that C site is สำคัญน้อยสุดเหรอ เย่ They're going to come over to C now and get that plant. This is a great round for Genji so far. ไอแดงยังจำเป็นอยู่ไหมจ้า Okay. สำคัญน้อยสุด They haven't planted at C either. They're actually hoping to intercept when they come down here for the poke. Yeah. เรียกว่าทุกคนมีหน้าที่ของเขาดีกว่า Now they might not get the spike plant. This comes down to mechanics. Oh my God. อย่างเช่นจิตบอยอย่างเช่นถ้าพูดถึงตอนนี้นะที่ไม่เห็นเนี่ย
5 คนเนี้ยมันสำคัญอยู่แล้วมันลงมาแข่ง ถ้าพูดถึงซูชิก็นั่นแหละเขาไม่ได้ลงแข่งแต่ก็มีหน้าที่ Spike ถาม planted. ว่าสำคัญไหมแน่นอนสำคัญสำรองนะ Wild. Why would you do that, Talon? I know that was such a risky Last move player there. standing. Okay, All that's right, why. so he knows where Fox is. Aldron's gonna come out. He knows Garnets is over here. แพ้อะไร Fortunately, the wall แพ้อะไรครับ connect. Garnets just a foot to the right there. And that's gonna be it. ถ้าตรงๆก็ต้องเลือก5 คนนี้อยู่แล้วป่าวะไอ้ But เหี้ย it was not a สำคัญที่สุดละ terrible round 5 คนเนี้ย for Genji either. I mean, they did get some kills. สำคัญน้อยสุดเหรอ It was a start. ก็ต้องเป็นคนที่พี่แบงค์เลือกแหละพี่แบงค์เป็นคนเลือกนะไม่ใช่กู Some big kills, I hear. I have to say. Because พี่แบงค์เลือก playing in these rounds, after you win the pistol, you want to go into the third พี่แบงค์ round เลือกครับ half with least possible amount of damage, least possible amount of economical damage, so they can bring guns over to next. Because Talon lost แบงค์สำคัญน้อยสุดเหรอ players, they won't be able to buy out that much. So that's going to be a guardian for Fox. เจอกันแล้ว Twitter มาเลยมาแล้วทวิตเตอร์ไอ้ควายไปบอกซูชิสำคัญน้อยไอ้เหี้ยมึงยังแพร่มอยู่ในไทยโอ้ทวิต Talon เตอร์ farms มาละ out หนึ่ง the orb. มาละหนึ่ง Taking มาละ their หนึ่ง time here, seeing if maybe Genji's มายัง gonna มา peek ละ out หนึ่ง too far, they can get a drop on him. Oftentimes, มาละหนึ่งครับ the orb, you มาละ have หนึ่งอัน teammate watching you, so Genji Oh. knows not to over-aggress. คำถาม Yeah. Now we've got sights peering down towards A. อ่านไว้ก่อนเลยอ่านไว้ก่อนละ Here to try to get some ideas. แอดแท็กสตรีมเมอร์ปากดี Dark cover being sent out now. ไอสัตว์สำคัญน้อยไม่ใช่ไม่สำคัญ Keep your eyes on the มันสำคัญเว้ย up by แต่มันน้อย three players from Genji just in a good position. If they can break through the door, they could push out, but instead they're gonna peek over onto column just to make sure that it is indeed an A. And then maybe they set up for a retake play? A 5-on-5? ไอควายก็แค่ปิงนั่งวอตปาร์ตี้ That's a little bit risky. ไม่มีวอตปาร์ตี้มึงจะทำอะไรได้แหมมาละไม่หนึ่งไม่ห Yeah, นึ่งไม่ I ห feel นึ่ง like this is one way to make it very hard for Might be, yourself, might to be be. totally honest. What? So they're just going to get to Spike set up camp right now ไม่หนึ่ง in ไม่ห A. นึ่ง Genji going to need to come in here with a retake. มาเรื่อยๆมาเรื่อย Nobody killed yet, almost no action so far in this game, but that's about to change. ๆคำถามมันพุดเอ้ย Garnett sees the jet come พุด in. ไม่เห็นขนาดโค้ดแบงค์อ่ะโค้ดแบงค์บอกว่าอยากให้น้องๆเล่นให้สนุกอ่ะ Only 2 left now. Then there's เรียกว่าเละ big one here for Genji. They are going to get that. เรียกว่าเละเป็นขี้แค่พูดแค่เนี้ย And, อยากให้น้องๆเล่นให้สนุก 9-6. คือถ้า Very ถ้าคนแม่งแบบ conservative. And actually, a very มันตีได้ทั้งเชิงลบเชิงบวกถูกต้องไหม About a minute แบบ ago, เล่นให้สนุกเหมือนแบบโยนๆอะไรอย่างเงี้ย a tricky แต่ในที่ recovery พี่ here, แบงค์สื่ออะ right? แบบ The fact that, ไม่อยากให้น้องๆเครียด การแข่งขันมันค่อนข้างเครียดอะไรอย่างเงี้ย มันตีไปมันตีได้2แบบอะไร I แบบ mean, เนี้ย Meteor dashing in and then his teammates to peek alongside him. It's like a phalanx ซึ่ง formation. And คนส่วนใหญ่อ่านหัวข่าวปุ๊บแล้วไปเลยเละ got a little bit distracted by เรียกว่า the เละ initial เป็น dash. ขี้ วันนี้พี่แข่งแทนในกอล์ฟหน่อยพี่ Genji are being careful because อะไร they ไอ้ expect ตาล Fox to be on a bit of alert. วันนี้พี่แข่งแทนในกอล์ฟไง Clearing พี่ out pillars is แข่งอะไร actually a really good move, and พี่เมียไง so clear protocols and knowing how to retake A site. Nice shot down. Takes that ทำไมพี่ไม่ Garnett. ว่างเหรอ Garnett's gonna ว่าง push ก็ได้ already. You see Genji gonna back คือพี่ away. เหนื่อยไงต้องไปนั่งนั่งแบกอ่ะ Yes, really low. He needs to keep those smokes alive. แตกเลยเหรอ ต้องไปนั่งเล่นกับไอ้เหี้ยแพ้อีก Now, ไม่ดีเหรอพี่ attempting กี่โมง to กี่โมง go, ทุ่ม2 ทุ่มไง มันเริ่ม but they're 2 gonna ทุ่ม back out again. กี่แมตช์2 แมตช์เลยเหรอ Blocked it off. มึงจะเล่นแค่แมตช์เดียวปะล่ะหรือไม่มันอันนี้คือมันรีอาทิตย์แล้วเหรอใช่ไหม ไม่รู้ What I wanna ไอ้ pay บาสบอก attention ว่า to มี is แข่ง Meteor as well as Godded on A rubble right now. Maybe setting up for some kind of a flash and dash maneuver. Fox is trying to clear it out of the drone. Timing is impeccable here. ดูแข่งดีกว่านี่ไง Great shot เรา from แข่ง Garnett. 1 แล้วเรา Meteor out. พักไหม ได้ They gotta ได้ make something work. มันเอาไว้เก็บวันอื่นได้ Good. That- Well timed to fragment grenade. Actually เยี่ยม pushes มึง them จะได้ off. เล่นชุดไอ้ Yeah, เกียร์ของ that's ไอ้ a ที fail. ไอ้เฮียนั่นไปไหนนักหนา สำรองยังไงก็ยังสำคัญขนาดคุยกันทุกวันยังไม่สำคัญและยังสำรองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมให้เต้าคนหลายใจเย A little bit too careful มาได้ไง over here. All right. Okay. That's a tell. Yeah, that's going to be the giveaway. We've got Garnett's over here. TS is actually very low. เฮียชนะนะเนี่ย Probably can't be the That's first to peek here. Instead, it's going to บอ have ก to be ตรง King. ทำเป็นเล่น Who's up with 2-0 him. And he has the paranoia. ไม่ใช่เรื่องตลก Probably setting them up, แปดสวยจัด teammates. เร็วกวันนี้ Oh, King takes out 2. เอ้ยควันตกแล้วไม่เอาเลยอ่ะ Man, they just barely don't get him over there.
Cruz firing some shots in. Nice. Can they actually come back in here and get เอาลื่น great shot through the smoke? เอาล้ม Two. Getting one and เฮ้ยอันตีเลยเหรอ oh my God, that round was insane. Talon scoops up yet another ตัวนู้น round. อันตีทำไม 10 to 6. Incredibly well played, just playing to the map's advantage. On the site มันยัง itself, ไม่ทันได้กงได้กู้เลย because ที่ you have that spike planted out by that elevated spot, they have to go over to that exposed position to defuse it. So โอ้โห something we've seen นี่ถ้าแฟดมาเร็วกว่านี้นะ บอกเลย คือถ้าควันตกแล้วคอเลย หรือว่าคอไปแล้วว่าแต่ว่า lo and behold, มันก็เป็นการรีแอคชั่นของไอทีมที่แบบว่าตามคอนิดนึง Wild. That interfered. โอ้เหี้ย That was awesome. ที่สุดในทัวร์แล้วพี่แบงค์อะ Gen G here. oh, Oh, hold on. Already เสียงเสริง sprayed out. แหบหมดแล้วมั้ง Trying to get some picks. I mean, sometimes this is the best you can ask for with marshals and sheriffs. Like, can you get a headshot across the map? Worth a try. I mean, he did get the frags, just Yeah. not able to recover in time. Now TS opening the door. He's gonna get punished. Yeah. ทีมชนะก็พอแล้วเซลเอาเสียเลยมึงมีปมกับไอ้ฟ็อกเหรอวะ So อุ้ย incredibly, Seaside is actually Oi. naked, but we have a rotation here from Goddead. Did it actually buy time เขา for Meteor to เอา pick up the โอเค man? โอเคเอา This, I think it โอเค did, โอเค actually. โอเคโอเค too bad, โอเคโอเค but you're losing แมว out แล้ว on ไม่ timing. ไม่ยุ่ง Let's อะ not ไม่ยุ่ง forget, อะ this is going to be such a big moment if Mayung. Talon wins here. Yes. I mean, after the first half Mayung lah, di ba? of all the weakness we're going to have here at Valorant, they were ไม่ basically, ยุ่งดีกว่า you know, the punching bag of every other team. This is going to be a huge upset. Sparring Garnet partner. nukes. Meteor. Goddead. Peter gets Pat. Gen G just has 2 left. Spike's not planted yet. 30 That's seconds the left. main ใจเย็น thing. ใจเย็นใจเย็น Still เฮ้ย gonna ขอบคุณ wrap ครับ around. พีกซ่า The spike is going to go over to B. Enemy And remaining. Shit Boys is going to be able to kind of cut this whole area off. So we're going to have so เหี้ยตกเป็น many ขี้ rotation through the bottom. Hold on. All right, so activating that door. ต้องบอกว่าไม่มีใครคนไหนเนี่ย Position, they know where he is. เหม็นไอ้ All ฟ็อก they have to do หรือ is อยากโจมตีไอ้ฟ็อกนะ As long as they just drag มันเป็นเหมือน the คาแรคเตอร์ box ของ out, มัน they มากกว่า won't ครับ show themselves นี่ until the อันนี้ game ดีกว่า starts. That's right, they don't have to. ซึ่งฟ็อกเป็นสไตล์แบบนั้นอยู่แล้ว So he's going to peek around. See, again, it's going to be less information. And he's got shock darts too. ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเจ๋งมันแจ๋วอยู่ที่นั่นน่ะไม่มีใครกากหรอก Bad. มันขำๆอยู่แล้ว Sylvan going to have to run. Try to save the gun. Come on. อาริกาโต Enemy That's going to remaining. be ใจเย็น it. นะ คนดู Look ทั้ at ง the 13,000 synergy คน with the double push out. Perfectly done. Making that defuse an impossibility. That's win 11 here for Talon. Gen G calls for another timeout. They really don't have any more room for mistakes here. Well timed, well played. ส่วนตัวพี่ไม่มีอะไรกับมันนะ We're calling the timeout. มันก็มาดูพี่บ่อย after the opponent พี่ก็ใส่มัน takes the 11th ตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยเป็นเหมือนมันหยอกล้อกันมากกว่า 11th hour for the series. And Gen G are struggling to catch up. Talon are improving แต่ by ทีมดูมี leaps ระบบ and ขึ้น bounds เยอะ and นะ performing เหมือนหาลงตัวแล้วอะ exceptionally well. หา Making the เจอ right ลงตัว reads, แล้ว the right calls, and having clear อันนี้ protocols อะไร and อะ synergy to even เวลา play เปล่า out some of these rounds just to outmaneuver Gen G in terms of teamwork. จอห์นลงสอสอเหรอ Well, I have to say it was a beautiful showing here. จอห์นลงสอ Talon, สอ it เหรอ is a little bit odd that เยี่ยแฟนคลับก็เดทเยี่ยแฟนคลับก็เดทต้องมีทิชชู่นะ And, you know, I'm no coach or anything, but it does seem like it might be more valuable to call the timeout the moment you start to see things go wrong. Because now, even if they do make the right adjustments, right? It's 11 to 6 right now. Let's say that they clean up everything. Well, now Talon has time to adjust. So much. And they still have a timeout they haven't called yet. สรุป Exactly. ซูชิ And สำคัญหรือ obviously สำรอง your ครับ opponent's timeout สำรอง can ครับ also ตอน be เนี้ย kind of like your timeout in a way as a Yes. team. You can also take some time to speak I- amongst each other and say, okay, what are they going แต่ to ถ้าใครล้มซูชิก็พร้อมช้อนแค่นั้นแหละ You can have an obvious play from this. พร้อมช้อน Couldn't agree more. But I got to say, man, Gen G. บางที Dire เพลเยอร์คนที่ 6 แม่งก็เป็นเหมือนแบบ Really are. I mean, ดาบ TS สองคมอยู่เหมือนกันนะ better in that first half. Now a little bit quiet. ทำให้เพลเยอร์แบบตัวจริงอ่ะ So much, but meanwhile, มีแรงกระตุ้นว่าเชื่อเอ้ยกูแม่งต้องเจ๋งอยู่ตลอดเวลา Fox เดี๋ยวแบบ Fox. เดี๋ยวไปเป็น These guys are สำรอง stepping up. And Fox ส่วนอีก especially ทางหนึ่งก็อาจจะกดดันก็ได้ เหมือนมีคนมารอเสียบ blocking off Gen G at times and finding picks with his Hunter's Fury. Talon is starting to execute it onto the C site. Clearing out the nano swarms. Oh no. All right, lockdown time. It's time for you to shine, buddy. And they're going to wait till the last second to use that lockdown. Still haven't used it yet. I mean, why would you until it's
แบบที่พี่ภูไงสำรองที่ดีคือสำรองที่พร้อมจะแย่งตัวจริงตลอดเวลา ตัวจริงที่ดีอ่ะต้องเป็นไงรู้ไหมพร้อมสวนไงไอ้เหี้ยกูต่อยอ่ะไอ้เหี้ยตอนนั้นเขาเป็นตัวจริงมาแย่งกูต่อย เชี่ย12 ไปแล้ว12 ไปแล้วสู้ไม่ได้น้องเขาไม่ไหวโอ้2-0 แล้วเจนจีมันก็เบี้ยวเหมือนกันนะเว้ยเหมือนแรกๆก็มาดีหลังๆมันก็แบบเขาก็เบี้ยวเองด้วยเหมือนกันก็เดท Quack! I don't know how Genji can win this. Now, this would be the most epic map if Genji could recover, but it's like, yes, you need to have 6 more wins. แต่จริงๆทารอนแม่งก็แม่งควรเป็นอย่างเงี้ยแหละที่ทุกคนแบบว่าอยากเห็นหรือสิ่งที่แม่งควรจะเป็นที่เราเจอในล็อกอินอันนี้แหละเหมือนมันเริ่มกลับมาเหมือนมันเข้าที่เหมือนมันเจอทางที่ใช่ไม่เอาแล้วซิกเพลเยอร์อันนั้นโคตรใช่อันนั้นใช่ละหนึ่งอันนั้นใช่ละหนึ่งเจอละอันนั้นใช่ละก่อน1เลยแต่ถ้า5ตั้งแต่แรกนะจบเลยอันนั้นจบละถามว่าทันไหมมันอาจจะไม่ทันในการเข้าเพย์ออฟมันอาจจะแพ้หรือผิดหวังนิดหน่อยที่ไม่ได้เข้าเพย์ออฟแต่ถ้ามันชนะหมดหรือทำเต็มที่ทำได้แบบนี้ฟอร์มดูสวยงามแม่งชนะใจคนดูไปแล้วเนี่ยแม่งสู้สุดแม่งสู้สุด Talon's playing so well. We're rooting for the ghost. Yeah, this is one of these horror movies where we root for the monster. I'm on the monster side. อย่าดูพี่หนุ่มเยอะไปกูดูพี่หนุ่มเยอะไปพี่หนุ่มตอนสรุปประมาณนี้เลยตอนจบรายการโหนกระแสมึงไปฟังเลยประมาณนี้เลยพี่หนุ่มกันชัย Oh my God, you're so good. อ้าวหาย2 For the third, but there's only 15 seconds left for Talon to plant. Yeah, it looks like Genji should be able to close this out. No charges left. Meteor gets another one. Oh, that's big. Spike is not planted. Ace. All right. Oh. That's one way to start a comeback with an ace. That's right. This is the meteor that we've been looking for. Finally showing up. เจอคิมเทโอโอ้อ๋อนึกว่าหัวเชี่ยมันเจ็บหูถ้ามันหัวไอ้การเน็ตนะแม่งเวอร์จัดอะนึกว่าหัวไอ้สัตว์ดีนะแม่งเจ็บอยู่แล้ว How many rounds is this? All it took was one of the biggest upsets happening in our entire tournament and the need to have a 6-win combo. อันนี้แกโหนกระสวย หัวเลยเหรอเลสอะนะCruz can't say anything against that. But still, 5 more rounds is what we need for overtime. It's not over yet. Genji controlling A. Got TS who needs to stay alive up by C. King ready. Line ready to come out. ไม่หัวกูก็ดูแม่งไม่น่าหัวนะโอ้โหแม่งแฟดลงแรงจัดเยโอเมนตำแหน่งนี้แม่งเฮี้ยจริงอ้าวมีอันติปานมีอันติกดเลยน้องกดสุ่ม4สุ่ม8ไปเลยเฮ้ยแล้วแม่ไอ้ปั้นต้องวางอ่ะว่าตายห่าแล้วป่ะนั่นแหละจีครับ It's starting to happen. It's just Meteor left. Can he do it? He gets one. A 1 versus 3. Cruz solo NHP.But they're going to try to ice him out with utility. Look at this crossfire. So many angles. โอ้โหไม่มีทาง He gets none. Pat clears it out. That's going to be that. ดูการคอสไฟเลย 13-7 is how map 2 ends. Talon in a massive upset goes 2-0 against Genji. Oh my days. Even with the ace from Meteor taking. เย้แล้วไอ้คนนี้หน้าบึ้งทำไมอ่ะ But still, ไอ้คนนี้จะหน้าบึ้งทำไมเนี่ย This new and improved teamwork
the synergy, the calling from Cruz, and it puts them out on top. This was a มาดเข้ม really มาดเข้ม exciting, ขู่ศัตรู match overall. And a reminder, don't sleep on talent. If they can beat Gen G like this on เจี๊ย their บจัด good เจี๊ยบ days, จัด they ขอบคุณ can มาก beat ครับขอบคุณ anything. 100 เป็น Certainly ต่อ could. Talent จ้า almost beat Paper X last week. I'm not gonna lie on that ทำไม one. มันดูง่ายจังวะวันนี้ These guys are improving with every game that they're playing, every week that they're playing. คิดอันนี้เหมือน โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ เหมือนทัวร์เพิ่งเริ่มมากกว่าเอาจริงปะเหมือนทัวร์เพิ่งเริ่มมากกว่า At lock-in, they looked great. Cruz ตอน on เนี้ย Haven, like เหมือน what, ทารอนแม่งเหมือน Gilliam เพิ่งเริ่ม was เล่น talking ทัวร์ about เนี้ย is the Omen was impeccable, but ที่แพ้ไปเบอร์เล็กก็แพ้แบบ Pacific League play, they were a little bit rocky. Just เขาเรียกว่าแพ้แบบ experimenting so much with ได้ลุ้นอยู่อะได้เล่นอยู่อะ great. But then in the แล้วตอนก่อนทัวร์เริ่มอ่ะเราก็พิจิกไว้ว่าเนี่ยแหละมันก็ฟัดเบี่ยงกันอยู่แต่อุ้ย So many moments we had, นี่ไงตัวไม่ where หั I ว think Gen G did look very good, but talent was just overall much more consistent. มันเอาตกลีกกี่ทีมไม่มีตกนะไม่มีตกลีกครับเป็นสัญญา They were great at the randomization of the 3 ปี plays. We 4 ปี don't really know what ไม่ they're แน่ใจ gonna do next. I do think จะแพ้ชนะ it's questionable จะอยู่ตรงนี้ยาวไปตลอดครับผม Seems like จะ it มี was oh so จะมี too late. จะมีทีมเข้ามาเพิ่ม And there it is, guys. That's the reality you're in. ใช่มันจะมีทีมเข้ามาเพิ่ม Talent duo Gen G. ไม่รู้ระบบไหนแต่มันจะมีทีมเข้ามาเพิ่มได้ And one of the big